Amezwar, maci necc a yesteqsan, yemken i wexxi kidi a nini. Mayemmi nẓarr-it aṭṭas? Melmi ma nesra initiative ay tteggem, lmubadara-ya, nesra qqan-ac a weddi, ijj useqsi qqan-t marra, ra necc. Mamec kenniw tarezzum ad tessiwlem s Arrif, ad teggem win as tanḍim siyasi i Irifiyen? Awwalan, ma temcawarem ak yiwdan, niɣ tettaxdem tmurim sebɛa n yiwdan, tseqsam ad teggem manaya? Yeɛni lmes'ala-ya n lkulasa. Maci ad nsiwel xafi necc. Ma ṭṭariqa zi xafi ɣa tessiwlem, yeɛni tegga tmurim kenniw jar-awem? Manaya tawd ijj useqsi nneɣni. Kenniw imuren amum, aqa kenniw mfatḥin x marra Irifiyen? Qa imi tfekkarem cnu kenniw waha. Qa daysen Ifusiyen, daysen. Daysen izelmaḍen, daysen ifusiyen, daysen jamiɛ l'idéologie. Yeɛni kenniw ma mfatḥin, leḥqac x min i d nesra nessawal, ci d Rebbi marra, min yenna Yuba d Ɛaziz d Tawmatayuji d Muḥemmed Waryac, idéologie d ict. Donc, ma kenniw mfatḥin ḥetta x Irifiyen nneɣnit, niɣ tessawalem, tarezzum ad teggem ijj n Rrif idéologie. Ijj n Arrif, tsemma yetfekkar s ijj n tmesracin. Wanita d aseqsi amezwar. Ca dayes cciq n lkawlasa-ya, annakum tmunim kenniw sebɛa yid-wen, tessawalem s ijj n idéologie. Aseqsi wis tnayen, c d way twaliɣ muhim, hiya, manaya i tteggem rexxu, wac qanuni? Yeɛni min naḥiya la lqanun ddawli, la lqanun, matalan, rexxu tsemma daymi ijj n lxumber ag ddawla n Lmeɣrib, ḥetta min naḥiya n lqanun n Lmeɣrib. Yeɛni manaya i tteggem kenniw ma d ljarima di lqanun n Lmeɣrib niɣ lla? Aṭas n yiwdan teggden, yeɛni, qqar-ac necc wa zemmar ad ssiwreɣ x ca n ḥacet. Ṭabɛan, necc ticceɣ lḥeqq marra iwdan wenni teggden, mara ka tuɣal lmas'ala ɣir qanuniya, ṭabɛan, yeɛni, la min naḥiya n lqanun ddawli, la min naḥiya n lqanun n Lmeɣrib. Yeɛni, ma qanuni tteggem, niɣ d ca n ljarima, mara d ljarima, yeɛni, di lqanun, la ddawli, la n Lmeɣrib, donc, lmuhim, tnaya d iseqsan i ɣari, wa ssineɣ ma tarrem-nni-t, niɣ ad sɛduɣ, mara d ca iseqsan nneɣni. Ok, ونيت، يلا، اقرا. Azul tura nniḍen. Yemken ira ǧǧan ijennayen iseqsan deg umkan-nsen, maca ncuf yiwen amezwaru i yeǧǧa muhim ktar, neǧǧ-t d winni wis tnayen. Izi winni wis tnayen d imi lqanun yessawal xas, aseqsi amezwaru, yeǧǧa min xa nessiwel necni. Mi dɣa tban. Necni, am waxed yusa useqsi, min neɛna necni. L'idéologie-nneɣ d icten, ntegg lkawlasa, nessawal, niɣ nɛezzu ad nessiwel s yisem Irifiyen marra. Tuɣa d-yucin aseqsi-nni belli din Irifiyen msebḍan, dagsen izelmaḍen, dagsen tin, dagsen tin, ad ɛnuɣ. Dagsen iɛeyyaciyen, dagsen imalakiyen, dagsen ifusiyen, Irifiyen msebḍan. Maca nhar mi neqqar Irifiyen, qa mara nec d Muḥemmed tnayen yid-neɣ, nesmuna neqqar Irifiyen, waxxa tnayen yid-neɣ wa. Nhar wami ittuɛlen ttenḍim nhar n 30, di 7, di Barcelona, aseqsi-ya njaweb xas. Qbel ma d aɣ-iseqsa ula d ijj, ira nessers lǧawab. Nenna, ay aytma, necni ur netmettil ura d ijj Urifi. Annect necni neǧǧa s ixef-nneɣ d Irifiyen, netmettal ixef-nneɣ ɛad ixef di ttenḍim-nni, d widak s ɣa yilin s tsawent di ttenḍim-nni, u mkur ijj deg-neɣ itmettal ixef-ines, itmettal axarres-ines, u xelli berra i ttenḍim, nec ur tmettileɣ bu Ɛaziz, ur tmettileɣ bu Yuba, ur tmettileɣ bu Muḥemmed, ur tmettileɣ bu winni yekkan ɣer nniḍen. Winni s ixef-nsen wa da itmettil ci ccbaɛ ṛṛay n ttenḍim. Maca min yeɛna ttenḍim, zemmaɣ a nini d ij uxxam, maca s lqanun. D ij uxxam g lqanun ɛad ixer. Ismuna-yan ḥuma nsmun x uɛarras-nneɣ, ḥuma nexdem x ci n umesray. Ur ntmettil ci Irifiyen. Maca tasɣart-nneɣ ad nessiwer x Arrif. Irifiyen ur ten-ntmettil ci. Maca tasɣart-nneɣ ad nessiwer x Arrif, u manaya njuɣ-s nɛam zzwar uqaɛ, wami d-neffeɣ ɣa tudart, niɣ wami d-neffeɣ ɣa tfawt. Ad nas ɣa lkawlas. Umi qqaren lkawlas? Neqqi nec d umeddukar-inu. Waxxa nextalaf, maca ismun-aneɣ Arrif. Daniti nessawar jar-aneɣ g tnayen. Wacet umi qqaren lkawlas-ani? Nmun di arbaɛḍ. Nessiwer x mux ntwala Arrif neccin marra s arbaɛḍ. Wacet qqaren-as lkawlas? Nmun di 10 yid-neɣ niɣ di 100, nessawar x mux ntwala Arrif. Qqaren-as lkawlas, ma qqaren-as amsawaḍ. Qqaren-as amun ixerfiyen. Daniti mri ufiɣ win d-issarsen aseqsi-ya, da neɣ icarreḥ beɛda d amezwaru umi qqaren lkawlas. Ad d-aseɣ ɣa useqsi wis tnayen, wac liṭar-a min iɛezzu, itɛtabar deg udem n lqanun, deg uɣezdis n lqanun, d ij n ljarima. Am yamar i fehmeɣ aseqsi. Daniti ixeṣṣ a nfaq. Xelli d aseqsi da ur ǧi waḍeḥ. Ma lqanun mix tessawar? Lqanun n Spanya, ma n Fransa, ma n Hulanda, ma Uliman, ma lqanun ufitan? Ma lqanun? من ناحية القانون الدولي. من ناحية القانون الدولي. زائد القانون الداخلي للمغرب مثلا. واخا. مثلا ثاني ثمانية. Oui. ما تعتبر الجريمة. واخا. على المستوى الدولي ديال الجهات، على المستوى تسمى القانون الداخلي الدولي. أوكي. يتعتبر فعلا د الجريمة على حساب القانون وفيتر. Min tegg ḥaliyan d ljarima. U ljarima d tameqqrant s bezzaf. Niǧǧa ssadaf n tehdid salamat amn ddula. Necnin ḥaliyan g nnaḍar n nniḍam aɛalawi d lmujrimin. Maɣar? Ur ǧi bu necnin wa. Naṣer Zzefzafi itɛtabar ḥaliyan d lmujrim g nnaḍar n lqanun. Ktar zeg 1001 i xtaṭfen zi Arrif itɛtabaren d lmujrimin, مع العلم أنه ur d-iwḍen ci qqar min tawḍ rux, niɣ lxiṭab mi ɣa newweḍ rux ak ttarakum nni yuqɛen ɣa Irifiyen, niɣ g Arrif, uxan ɛad ixer, niɣ ɣa barra. Mux ma iga bnadem, traɣan-as Arifi, itɛtabar g nnaḍar n lqanun n ddewla ufitar d lmujrim, لمجرد ad tinid nec d Arifi, teɛtabareḍ mujrim. Ad nas ɣer lqanun ddewli. Lqanun ddewli, mawatiq lḥuquq l-insan, qqaren-ak bnadem ɣir ad ixreq, ɣas tasɣart gisen d amezwaru. Ɣas tasɣart di medrasa, ɣas tasɣart di sbiṭar, ɣas tasɣart di lmuɛtaqad ad yamen min zi ixes, u ɣas tasɣart annahu ad ifekkar siyasiyan mux ixes. Lmawatiq ddewliya d manaya i qqarent, u dduwal nni ǧǧa teḥtarem ixef-nsent, d manaya mi xṣadqent, u min iǧǧa ɣrib annahu xelli d ddewla ufitar tṣadeq x manaya, maca twara-yaneɣ ɛad d lmujrimin. Idan d awagi i iteggen lijram, ma d necnin, ma d ddewla n Lmeɣrib. Ddewla n Lmeɣrib teltazem s ijjen n lqanun, tṣadeq xas di lmuɛahada ddewliya, maca textaraq-itent. Idan lijram tegg-it ddewla lɛalawiya, ur ǧi bu d necnin i t-iteggen. D manaya i ɣari ad iniɣ. Lmuhim, كتوضيح d amezwaru, marra iseqsan nraḥḥeb zaysen. Yeɛni maci bḍḍarura nebda lmudakhala niɣ lmuqtaraḥ ad yiri semma, yeɛni deg uɣezdis-nneɣ niɣ ittseffaq-aneɣ niɣ iqqar-aɣ aw merḥeq. Belɛeks, Min wejhat nnaḍar-inu necc, iteɛjib-ayi useqsi ad yiri muḥrij, ḥsen zi mara yewca-d useqsi, yeɛni yewca-d lḥeqq, li'annahu min xilal aseqsi tzemmar ad tawḍed ɣer waṭas n lḥulul. Danita ntektacaf anna agdud arifi, yeɛni yemsuḍa deg uxarṣ-nnes. Manaya ijj ḥajet teṣbeḥ aṭas, wa izemmar, yeɛni ay agdud, wa izemmar ad yuɛa ɣer zdat semma s ijj n couleur, s ijj n llawn, uca llawn siyasi, niɣ llawn semma سميه كما شئت. Ḍaruri ad irint aṭas n lalwan, wa min xilal lalwan-a i d-tqarrajed semma ijj n tmesract i zi tzemmar ad tuyuɛed ad tnefɛed agdud, niɣ d lumma, niɣ d lmaṣ, yeɛni d cceɛb amin ikmer. Lmuhim, ka tewḍiḥ d ameẓyan i tawmat i d-yukcin aseqsi ɛla asas tegg manaya bicakl sirri. Necc zemmax ad fendex semma bilmuṭlaq annahu ntegg imsagan sirriyin. Rubbama netwaṣal id waya uya, nemsagar semma di groupe di Facebook, niɣ di Messenger, walakin yana wa nzemmar neɛtabar liqa'at sirriya, anect i nzemmar neɛtabar liqa'at semma nessujad zzay-sent amsagar i yiwdan. Idan, wenni iqqaren belli liqa' sirri, wa nzemmar ad nsemma amsagar yan nhar-a id wactu-ya n yiwdan bi liqa' sirri. Wenni iqqaren liqa' sirri, wa izemmar ad yini tameddit, matalan, di live, tuɣa dinni rubbama ca n 1700 jar YouTube d Facebook. Nniɣ-as qa zi weccaɣ ɣar-nex amsagar di Frankfurt, wa nzemmar ad t-neɛtabar liqa' sirri. Amsagar rexxu qa iɛeddu-d bicakl mubacir, rubbama da tlata neɣ rebɛa n lmubacirat, mkur ijj 200, 300, 400, 500, rubbama 1000 mucahid, wa nzemmar ad t-neɛtabar liqa' sirri. Yeɛni ta ka tewḍiḥ, niɣ ka tefnid, law ṣaḥḥa lmuṣṭalaḥ, ɛla asas lliqa'at-nnex wa tirin ca sirriya, wa tirin ca semma wa din tiri bu lkawlasa, bilɛaks, imsagan-nnex wa din irin imsagan nneɣni, u neccin tuɣa narezzu, yeɛni deg umsagar-ya wa ad ḥḍaren 300, niɣ d 500, niɣ d 1000 n yiwdan. Tuɣa nessitim, yeɛni d wa d asitem, u yawar-a yenna tawmat Ɛaziz umi yebda yawar-nnes. Mayemmi? Bac ḥetta iwdan i kix itextalafen, ḥetta lidiyulujiyat luxra tuɣa narezzu ad asen-nsel nhar-a. Rubbama neccin aqa-aɣ ɛla ɣalaṭ. Rubbama menni-c n tmesract wa twiri ca ṣaḥiḥa. Rubbama wa rubbama wa rubbama. Maca wi d ax-yejjen ad nwara timesrayin semma ṣṣaḥiḥa huwa ad asen yiwdan-nni matalan i d-itasen ɣer Facebook, i d-tedwina, ihejjem, wa itejji min wa d ax-iqqar, tuɣa nessitim iwdan-nni ad naf da nhar-a. Wa qa mestaɛedd ad nwajeh. Bṭabiɛat lḥal, wa neǧi nwajeh s lpuniyat, neccin qa wa ntwajah ḥedd s lpuniyat, ra s lɛunf, ra s tukra, yeɛni bilkalima ṭṭayyiba d min ntwara, yeɛni d lxezrat-nnex, d ttaṣewwurat-nnex i ntwara neccin, yeɛni ila ḥedd baɛid ad nefɛent Arif. Idan, التنظيم aqa-t fi ṭawr linjaz. Min xilal lliqa'at-a, zzay-s i ɣa yiri ḥetta lmekteb. Lmekteb i ɣa yirin di lmu'tamar tta'sisi, ad inbateq zi lliqa'at-a ttacawuriya, ttawaṣuliya, i ntegg. Rubbama nisi lmubadara, walakin hada la yaɛni annahu tmaras ca n lwiṣaya, niɣ ɣar-nex ca n ssulṭa x wagdud arifi bilmuṭlaq. Mamec inna tawmat Yujin ad t-id-akdex, ila ḥudud ssaɛa, necc tmettalx ixef-inu, Ɛaziz yemken d amedduker-inu aṭas, walakin wa yeǧi ca photocopie-inu, nextalaf ɣef mejmuɛa n nnuqaṭ wa xas nettifiq ca. Maca, bac ad tegged, ad tmarsed ssiyasa, ixeṣṣ ad yiri lḥedd laqṣa min ttawafuq. Tanita, bac ad tesnejḥed ay ɛamal muctarak jar mejmuɛa n yiwdan, ḍaruri ad yiri lḥedd laqṣa. Nhar umi nehwa ɣer Madrid, a negg ttensiqiya lurubiya, danita negga lḥedd ladna n ttawafuq. Nehwa ar tammurt, Nix aytmatnex nneɣni bac wac qqaren qa tuɣa tuɛrab, nix f lweqt uɛrab, yeɛni neccin nehwa cwayt, nitni hwan cwayt, nix neccin nqeɛɛed cwayt, nitni hwan cwayt, bac ad yiri, yeɛni, ma huwa tawafuqi jar marra ccara'iḥ i tuɣa yesmunan, yeɛni, di ttensiqiya. Bac nhar-a wa tzemmar ad tmuned i yiwdan daysen lḥedd ladna n ttawafuq. Belɛeks, ixeṣṣ ad yiri lḥedd laqṣa n ttawafuq. Manaya xmi nessawar x laḥzab ssiyasiya biḥukm tawmat aqac d Buliman, xmi traḥed ɣer lyasar, yeɛni manṭiqiyan, semma logiquement, ixeṣṣ iwdan i ɣa yirin deg ij n lḥizb lyasar, lyamin, lyasar ddimuqraṭi, nix lmasiḥiya ddimuqraṭiya, sidi kamaci, labud ɣasen yiri ij n larḍiya ttafaqen xas. Wa izemmar ij ad yiri s wadday, ij ad yiri s nec. Ɣasen ij n niveau xeddmen xas marra. Ura neccin semma ka aɛḍa di ttenḍimat, nzemmar ad nini qa din ij n niveau qa nxeddem xas. Yeɛni d wa d awal ameggaru i zemmax ad iniɣ, ataf ad neɛqel mara din ca. Lmuhim, aseqsi wis tnayen qa rubbama ijaweb-it tawmat winat. Manaya tuɣa xsex ad iniɣ semma muxtaṣar, annahu semma din ij n ttanaquḍ, nesteqsa x lqanun dduli, i zik i x temɛamal d dduwal lurubiya, tqaraned semma ig lqanun n lɣaba. Wa tzemmar tqarned. Mustaḥil ad neɛtabar ij n lɛiṣaba, xas semma nessars lmusṭalaḥ n lqanun, x ij n lɛiṣaba la taɛtarifu bilqanun. Wa awwal wi textaraq lqanun di lɛiṣaba-ya huwa ddula nafsuha, law ṣaḥḥa ttaɛbir, mara din ca n lḥajet qqaren-as ddula. U nessen illa din timesrayin d lḥeqq aṭas ɣef bnadem. Matalan, ad ssiwrex x yixef-inu, wa xriqex Bugliman, wa mɣarex Bugliman, usiɣ-d ksax. Taɛejjajt nni ɛad tɣar semma x yiri. Maca Aliman iweffer-ayi mejmuɛa n lḥuquq. Lḥuquq-a tina i day iweffer Uliman, bra ma xas-nt naḍlex, bra ma xas negg liḥtijaj, tinni yuy Nnaṣer i t-yessiwḍen ad aqc 20 sna n leḥbes, aqt nhar-a itmenḍar, yeɛni di sijn, nix di zinzana infiradiya. Idan, ttwariɣ, wa yeǧǧi bu zi lɛadl ad nqaren, yeɛni, ddula-ya umi qqaren afitar, nix lɛiṣaba lɛalawiya, ig lqanun, nix d lqanun dduli lmutaɛalliq semma s lmuassasat n ttenḍim. Lmuhim, d wa d awal ameggaru i zemmax ad iniɣ, ad qadreɣ. Ɣari ij n liḍafa g tsemma fi iṭar ssu'al waniti. Qbel liḍafa-nni, ɣari ij n ttewḍiḥ ra d nnec, madam tawmat Yuba yebda s ttewḍiḥ. Bimkan ay tawmat daniti ad ijaweb x ssu'al. Yeɛni bac ur itmeḍhar manay-nni belli hada su'al jawab, da minṣa, manay ij ḥaqqac lmas'ala neqqim da mya ɣir ad nehzu ɣer zzayes. Walakin ḍḍuruf qa nessen-it marra, ur dinni ḥetta ci muckil. Yeɛni ssu'al, ay waḥed iṭreḥ ssu'al, mumkin ad t-ijaweb. Can tawmat nneḍḍem, wa d ttewḍiḥ. Ij nnuqṭa rubbama ttun-tt aytmatneɣ ɛan ɣayr qasd. Fiɛlan ira dinni imsaggan aṭas jar n aytmatneɣ, u maci sebɛa, yeɛni, walakin maɛlic. Dinni aṭas n lliqa'at fiɛlan ira ǧǧant sirriya. Mayemmi? Mayemmi newweḍ neccin ad negg tsemma lxaṭawat-a? Li'anna ktar zi ɛam, aseggas-a mi ikmer, neccin nessawar x ttenḍim. U xas i ssawaren, ssawar xas aydud arifi daniti ɣa barra g ccatat. Negga aṭas imserqan. Imserqan-a wa wcin bu ci nnatija niha'iyan, tuɣa tmettan di nhar-nni mi tewqiɛ. Neẓra neccin belli abrid i ɣa aɣ-yessufɣen bac ad neffeɣ s ij n ttenḍim, s ij n ubaw, d waniti. Huwa bnadem ad innejmaɛ sirriyan, ad ixdem lxedmet-ines, ḥetta umi nessars lxuṭuṭ lɛariḍa, neqqar lxuṭuṭ lɛariḍa u ṣafi, nessars-it i ttenḍim, Mamec inna tawmant, aqa-t g liṭar linjaz, ssitime ad iffeɣ g lqarib jiddan, u xednit bimkan ay waḥed ad yaf days, ad inaqec lxuṭuṭ lɛariḍa-nni, ad issidef liqtiraḥat-nnes ila axirih. Ta d liḍafa i ɣari nec binnisba i ssual amezgaru. Ssual wis tnayen, azzuɣ ad iniɣ belli beɛda yuctaraṭ bac ad nessiwer f lqanun di ddula ufitar, yuctaraṭ ad ksirin ccuruṭ i ddula. Ddula yawḍen s bu ccuruṭ n ddula, u teḥtarim bu lqanun, nnant aytmatneɣ, ssiwreḍ x lḥeqq, ad tafeḍ ɣer ḥebs, ad temmteḍ, ad tɛewreḍ, ila axirih. Idan lǧawab daniti, u ɣas bu lǧawab daniti. Qa nessen, aqa-c gi dduwal ḥurra, dimuqraṭiya, ɣak lḥeqq ad temsaggar, sawa ɣak lqanun, yeɛni lqanun bimeɛna lidari, ɣak lqanun n ttesjil, u ɣak iǧǧi, u tged lmuḍaharat, tged lmasirat, tged ay ḥaja, ɣak deg-s lḥeqq, u ǧi ca ɣa isbedden. Ayyuz. Azul, merḥba. Ɣari ctan n las'ila. Ssual amezwaru x ttenḍim ssiyasi i teggim mu'axxaran. Ar mani yiweḍ ttenḍim ssiyasi i teggim? Ad aɣ-tcem ij lmenḍur daqiq i ttenḍim-a d lmusteqbel-nnes. Mani, bac ikud ara carken iwdan ɛan buɛd niɣ ɛan qurb. Ɣari ij ssual wis tnayen, issawal f irifiyen itarkuḥen ɣer tmurt-nsen. Ma dinni ca n ddifaɛ, niɣ dinni ca n tteḥṣin i sɣrin, ca n tteḥṣin i aytmatneɣ. Mara ɣa twarid fuɛad, teẓrim waxs lbab, tban di live d winat. Dinni ca n ḍḍamanat i kudar, i imdanen, voilà. Ma dinni ca n ḍḍamanat x yiwdan. Mamec tessnem lǧara'im i tewqiɛen ɣer uneggaru-ya, qa dinni waytmatneɣ yallah ṭṭfen-t zi Biljik, qa din di leḥbes. Ma nessin bu mani yewweḍ, ma dinni, ɣer uneggar, ma dinni ca n ljadid x lmuɛtaqalin. Yeɛni ma tessawalem xas, ma dinni ca n... Cukran, cukran. Tcekkar-ic a uma x useqsi-ya waniti, seqsit-nneɣ. Nec ad jawbeɣ x winat, yeɛni aseqsi-nnec, wa hiya, yeɛni iwdan ida inni kan ɣi itmxubburen u traggaḥen, ɣasen lɛa'ilat, ɣasen lmacariɛ, ɣasen, lbeɛḍ ɣasen tarwa-nsen, ɣasen yemma-tsen, traggaḥen di ɣa ufitar. Yeɛni, ma dinni ttenḍim-a waniti, ma ixeddem i winat, mḥend asen-igg ij lḥimaya, yak, amu xtiti. Aqa-c tuɣa ɣari daniti di puntu-nni di daɣ ǧinna, ssiwreɣ nniɣ-ac tarwa-nneɣ ini trakkuren tettan lluju', ssiwreɣ x ttaqafa, ssiwreɣ jusqu'à x ccika dawliya, Marrakech, matalan, nɣi ca n ijdi ad iɛrif zimma-nsen. Taniti d ij nnuqṭa muhimma, inti da tcek, dinni dduwal nneɣni, aqayen barra Urupa, ɣasen diaspora-nsen daniti di Urupa, iwḍen ɣa manaya teqqaḍ cek, yeɛni ɣasen iwdan-nsen daniti qa tmxumburen ak ddewla-nni, matalan Turkiya. Turkiya, maci nessen, yeɛni nniḍam-nni ur d wenni, ak Ikurdiyen. Walakin, inna-c biquwwet ttenḍim, neḍḍmen ixef-nsen, mu'assasat winat, ɣasen ij n lmawqif di lbarlaman l'urubi, ɣasen ij n lḥimaya siyasiya zi Urupa. Ad iɛeggeḥ mani ixs, ad iɛqeb mani ixs. U ktar mara ɣas lǧinsiya talimant neɣ tafransist. Ixs akken ad tessnem belli Ikurdiyen ɣasen ij n Ɣasen icen lfariq, wa yeǧi bu d laɛḍa di lbarlaman lurubi, walakin ɣasen, bac as-qqan s taɛrabt, ɣasen lkrasa di lbarlaman lurubi. Mamec? Maqaɛid. Lmaqaɛid. Maqaɛid, maqaɛid. Maqaɛid. Samḥet-ayi, qa tura mec. Fehmem? Ɣasen mani nni xedmen nnas. Iwa qa d wa d abrid ixeṣṣa neccin zeɛma ad netbeɛ, u tadxet-nni n lḥimaya ur ixef-nneɣ, daniti. Qa ura nec ɣari lɣaraḍ ḥad zaɣ, nniɣ-ac, qa ca marra itxes ad iru. Qa marra da yesxer x lwaṭen-nneɣ, ɣer di lfamilya, ɣer di, walu ɣa tcar-nni ad teksib ammu, ad bnadem ṣafi iḥarem si tmurt-nnes. Wa netta d ij lhadaf, walakin wa zemmaɣ ad as-txedmed, wa zemmaɣ ad as-tawreḍ, u tenni teɛtamad ddewla lɛalawiya, teɛtamad x buntuya, ma ḥedd iwdan ad ɛeqben ɣer deffir. Walakin neccin mara kan nruḥ ɣer zdat, ad nessiweḍ lqaḍiya ɣer wayen diplumasiya, s lmuassasat, ad tadxel bessif. Ad nettat ddewla-nni wa ɣas bu lḥel. Acu cɣic lmatal, qa din di Strasbourg din ij urifi, zzayna, yegga isqaṭ ljensiya. Yiweḍ-it 15 sna netta ixeddem xas. Fehmet? Yiweḍ, yegga imuḥamiyin, yegga imuḥamiyin, yiweḍ, yegga isqaṭ ljensiya. U netta ixeṣṣ ad tessen belli qbel isqaṭ ljensiya, tuɣa wa izemmar iṛeggeḥ. Mara iṛeggeḥ ad t-menɛen. Walakin armi issars ljensiya, dur ɣas ljensiya tafransist wara, rexxu yettṛeggeḥ, wa ǧi yesɛa ssiwel. S bessif xas, ddewla lɛalawiya ad tessif. Wa ɣas bu lḥel. Aqc ma s ac-iniɣ, yeɛni bnadem, lxedmet tanti ǧa lxedmet lmeɛqul, bnadem ad yessiweḍ manaya, wa ǧi bu nhar-a niɣ tuyecca, walakin ixeṣṣ bnadem ad yexdem. Walakin mara wa ɣac bu ttenḍim, qa as-d-ɛawdeɣ, ma d-nniɣ ɣa ǧinna, wa ǧi bu ḍaruri di ttenḍim waniti wara. Qa nec zeɛma, matalan, iri ttenḍim nneɣni. Muhim irifiyen ixeṣṣ ad neḍmen ixef-nsen. Nec Muḥemmed Awarac ixḍa waniti, lianna nec d waniti d-iɛejben, walakin nec nzid zeɛma ig ttenḍim. Zeɛma ad ilin bien di Urupa. Wa ǧi bu d lmuckil. Bilɛaks, d ij n lḥaǧa taṣebḥant. Walakin mara wa neḍmen ixef-nneɣ, mara wa neǧi d ij n lobby, mara wa neǧi d ij n groupe, mara wa neǧi d ij n la structure tejhed, s kulci-nnes, l'économie-nnes, s iwdan-nnes, kulci-nnes, wa zemmaɣ ad nenɣ ak ddewla. D manaya, d wa d lǧawab-inu x ssu'al-a, ssu'al nneɣni u d Ṛebbi. Waxxa, azul twara nniḍen. Inat, aseqsi wis snat ara yeǧǧ ɣer mani yewweḍ inat ttenḍim, nessasi-t-id ij n tiwmat. D mani yeggur ttenḍim. Mani yewweḍ ttenḍim, izmer ad iniɣ ɛad yugur deg ujenna. Umi qqareɣ yugur deg ujenna, din aṭas d ixarriṣen, din aṭas d lafkar. Temrusa-d deg wawar, temrusa-d deg tewriqin. U amsagar-ya wa, niɣ d amsagar n Antwerpen, niɣ d imsagaren n tiggwa nniḍen, nɛezzu ad nxarreṣ s kulci yid-neɣ. Yinni twaran ci n tfawt i d-ccan Arrif, mani ɣa nessiweḍ ttenḍim s kulci yid-neɣ. Rux ɛad yugur. Maca, melmi d-ɣa yemmas tmurt, ad yemmas deg uzgen wis tnayen n useqsi, mani yeggur, mani neggur. Yemken din bezzaf d lxedmet, igan aṭas n tawmat zzayneɣ. Mkul ij zzayneɣ iga d sɣaɛt-ines. Maca, ur neqqar ca qa nga. Melmi ɣa nini nga, axmi ɣa naweḍ 100 di 100, nessars-d lḥajet, ntwara-tt s tiṭṭawin, am uxa zgen groupe n Sakharov, uxa nini belli ri nga. Ur ntic wawar ixwan i bnadem. Ur ntic, ur nessiwiḍ uxa arriq n irifiyen. Mara newweḍ negga ci, newweḍ nḥader, teffeɣ-d nnatija-ines, uxa nini belli ra negga lḥajet wayefran yuǧǧi wanef. Minzi mara tennid ad neg, ad d-yas, ad tas ci lḥajet deg uzeggaẓ-is, yemken ur tegged ci. Idan da taf bnadem yesxarriq uzeǧif-ines, yesxarriq ḥedd nniḍen. Ssitma mani ɣa naweḍ, ɣa awḍen marra yin yumnen s Arrif. U ssitma ur tiri ci ttenḍim-a wa, ad irin ttenḍimat nniḍen. Ssitma wenni iṭawḍen, itfekkar di ci n ḥajet izemmar a tt-ixdem, ad yaḥ ad yaweḍ a tt-ig, ad yeg ttenḍim-ines. Qa mara munen xemsa yewdan g ij umkan, xemsa g ij umkan nniḍen, 10 g ij umkan nniḍen, 20 g ij umkan nniḍen, 100 g ij umkan nniḍen. U kur ij zayneɣ mux itfekkar, kur ij zayneɣ mux itwara ɣa Arrif d tiwecca-ines, kur ij zayneɣ min di itefham. Ij itefham di lqanun, ij itefham di ttijara, ij itefham di ssiyasa, ij itefham di tfeǧǧaḥt, kur ij min di itefham. Ssitma ur ntiweḍ ci a nraja ɣa waya uya, a nxezzar ɣa waya uya, a neqqar i waya uya mani teggar annect n-iǧǧa. D rweqt a nqeffeḍ x ifassen-nneɣ, a nqeffeḍ xelli x leɛqel-nneɣ, ḥuma a nugar ɣa tiwecca n Arrif. Amya i twaliɣ nec, d wa lǧawab-nni x useqsi-ya. Ad aseɣ ɣa useqsi wis rebɛa, tumat-nni, ma d ci n ḍḍamanat i bnadem ad yadef ɣer Lmeɣrib. Daniti nezmer ad iniɣ belli dduwal lurubiya s ixef-nsent, niǧǧa ɣas muwaṭinin d urubiyen, u niǧǧa necni d yin nniḍen, qara necni deg-sen. U din bu ḍḍamanat. Matalan, Lwafida Beljik. Maca mara newweḍ nga ij n ḥajet, izmer ad neg ḍḍamana i ixef-nneɣ, izmer ad neḍmen ixef-nneɣ. Ur nettṛiji ci ddewla ad aneɣ-teḍmen uxa mux ma tga. D Beljik, niɣ d Aliman, niɣ d Fransa, niɣ d Spanya, niɣ d Amrikan, ura d ij n ddewla ma tezmer ad aneɣ-teḍmen, illa g ij n lḥala. Mermi? Matalan, nhar-a d arifi amux nniɣ, nniḍam-nni wenni ixezzar-d ɣar-neɣ belli neccin marra d lmujrimin, din ij lḥala izemmar. Nec nhar-a qerreɣ matalan ad ruḥeɣ ɣer Rrif, qbel ma ad ruḥeɣ ɣer Rrif, ad raḥeɣ ɣer ssuluṭat n ddula mi ǧǧiɣ, ad ṭalbeɣ lḥimaya, ad asen-iniɣ belli ra ceggɛeɣ ad ẓareɣ nnehl-inu d familya-inu, maca din ij lxaṭer d ameqqran x lḥayat-inu d lḥurriya-inu s tnayen. Maɣar? Mizi nɛam i ten-tɛeǧǧbed yina qbel, yak, tawḍed ɣer ǧih, ur ǧǧi wa teṭṭfen c belli ra tessiwred. Niɣ d aɛzul tesɣart-inek, niɣ d ci. La, la. Teggen-ak ddusi belli ra cek d lmujrim. Mizi d arifi i teǧǧid, ttakan-ak-d ttuhma mux ma tga. Nɛam i tɛeǧǧbed d amezgaru, qqar-asen i yina. Qqar-ac zat. Ssuluṭat n daxzat, tawriqt-inu d tacemrač. Ur ɣari bu lewsex, ur ɣari bu ttuham, ɛemma s uffiɣ abarra lqanun, ur giɣ ci lḥajet abarra lqanun, maca min lmumkin nniḍam indih, ha min itegg, ha min itegg, ha min itegg, idan da, usiɣ-d ɣar-kum tettaɣ lḥimaya. Daniti nɛam i d-itegg ij urifi, itɛawad ass wis tnayen iwweḍ x ixef-ines, ad naweḍ ad neg 100 yid-neɣ, 200 yid-neɣ, 300 yid-neɣ. Daniti ssuluṭat ami ɣa netraḥ, ntettaɛ lḥimaya. Lḥimaya-ya, ur ǧǧi bu tettaɛ di rekwaɣeḍ waha, niǧǧa ac tettaɛ di rekwaɣeḍ, illa wa ddewla-nni mi ɣa traḥ tettaɛ lḥimaya. Nɛam i k-tettaɛ jnuha u ɣas txezzeɛ ci sérieusement, بعين الاعتبار, ur tketti ci. Maca ma raḥen 2000 yiwdan, daniti ddewla tga-s taḍas. D amezgaru qqar. Rweqt n lmuweḍḍafin. Teggus acḥal n ṭṭwaṣel, txeṣṣa xsus acḥal n rɛarci. Idan da, automatiquement ddewla tbedda txezzeɛ jar-as d ixef-ines belli ɣas lmuckil d ameqqran di ddewla ɣer dixel, ɣas ij lmejmuɛa n lmuwaṭinin iǧǧan d meyawat niɣ d luluf, tcelkan, lmuwaṭinin-is tcelkan, daniti iṭawḍ wawar-nneɣ, u daniti u ɣir xasen, waxxa ɣas lmaṣaleḥ deg Lmeɣrib, ad as-inin i Lmeɣrib, stop, min tegg damya. Ma tawid-aneɣ iwdan-nneɣ ɣer lḥebs ugin walu. Lla qa iga-t-in, iga-t-in, maca qa ssidi yusi-d idiklara qbel, iqqar-ak belli ra nec muheddad. Ur ǧǧi bu d ijjen, ur ǧǧi bu d tnayen, maca d aṭas. Daniti Lmeɣrib, mafya d ɛalawit uɣir ad tbedd ar ḥedd-is. Aqqa irifiyen, wenni ixs ad yaweḥ. Waxxa ɛemmas ibayḍ-at. Waxxa ur yeggud ci x ixef-ines, ad ig di leḥsab-ines. Qa mermi ma Izmer ad yiri ci n lmuckil, wallahumma ad t-nfekk, zeg-s ad nfekk ixef-nneɣ, zeg-s ad nfekk xli d aytmatneɣ di Arrif. Mara newweḍ, nḍeɣ-d x ddula-ya, mi neǧǧa uxabar Aliman, niɣ d Spanya, niɣ d tin, niɣ d tin. Idan kur ijj zeg-neɣ, u tasɣart d lqanun, kur ijj zeg-neɣ ad iraḥ ad ittaɛ lḥimaya qbel ma ad iruḥ. Ad as-xelliɣ ad d-ureɣ amcum n yiseqsiyen lli ǧǧa wis tnayen. Matalan, bnadem yudef aɛeǧǧi ksin-t, niɣ bnadem aqeddim ksin-t x tweṭṭuft. Itmrusa-d lmujrim. Ad nḍur ɣer lijram-nni s ixef-ines. Nelson Mandela iffeɣ zi lḥebs, idwer d ṛṛayes n ddewla, zi ra yeǧǧa d lmujrim, idwer d ṛṛayes n ddewla. Matalan, ad ucɣ nmudaj Muḥemmed Mursi. Iwweḍ idwer d ṛṛayes n Misra, iffeɣ zi lḥebs. Zi lḥebs ɣer lqeṣr n rriasa. Nelson Mandela, zi lḥebs ɣer lqeṣr n rriasa. Idan lijram, daniti, au niveau n ssiyasa, Mulay Muḥemmed, wa, rux twari, wac qa neccin aṣlan d lmujrimin, am uxenna yeǧǧin uzemmaɛ, d uci d. Lijram d ssiyasa tembeddaren ɛla ḥsab lmaṣaliḥ. Maca mizi ixeṣṣ-aɣ ad naweḍ ad namen rux belli lmeṣlaḥa-nneɣ ur teǧǧi bu deg ijj, kur ijj zeg-neɣ ad yeɛdu f lmeṣlaḥa-ines, bac newweḍ ɣer ijj ubrid ad neɛdu nnfeɛ i wayawya marra, d lmeṣlaḥa i wayawya marra, d weydud arifi, ḥuma ad yaweḍ ɣer ijj n tudeɛt n tekna d tirelli-ines. Azul, azul, zi jdid. Muhim, ad beddeɣ ɣer useqsi-nni amezwaru, ar mani yewweḍ ttenḍim, mani yugga, su'al seqsi ṣṣbeḥ, inna-d xas tawmat yujir, ma fi lkifaya, azzuɣ ad iniɣ, inna-k tawmat yujir, yuger. Yuger maci lmeɛna-ines qa ibedd, niɣ yuger ad iwḍa, niɣ la, yuger bimeɛna yubaɛ lxaṭawat, isuraf. Isuraf, fiɛlan mara nusi-d ad neḥseb ɛla ḥsab lweqt, yemken ad nini d nni isuraf d imeẓyanen. Walakin neqqar fi nefs lweqt, allahumma isuraf d imeẓyanen x ubrid iseggden, ḥsen zi isuraf imeqqranen, niɣ wa d nni ḥetta d ijj n usurif. D wa d lmeɛna-ines, u ttenḍim ɛad igga. Lmubadara-ya taniti, am tenni ɛdan gi Antwerpen, tinni d-iggan d isuraf, men bayn aṭas d isuraf i ttenḍim, u min ajl ttenḍim. Manaya tsemma muhim bezzaf. U mani yegga, yetɛelleq ṭabɛan s tizemmar-nneɣ marra, am nikmer aydud arifi, wenni ixeṣṣen ad ig ufus-ines ag ufus-nneɣ, qa ttenḍim irifiyen. Walaw neqqar liḥedd l'an, qa neccin ka acxaṣ, ur nettmettil ḥedd, ttenḍim ixeṣṣ ad t-ssubaɛen irifiyen, bac ad ikellef, li'anna lferq ma bayn ad ikellef d ttemtiliya. Ad ikellef s lmacakil irifiyen, ad ixer d beɛḍ. D manaya, tumma yuba ad ikemmel. المهم، نعقب عاود جديد بالنسبة لطلب ماني يقوى ما يكفي من الأجوبة. Tuɣa din ijj useqsi, wac, ma wafin, bac ṣṣaraḥa, wac tseqsid ineḥbas ɛumuman ljadid-nsen, wac tɛezzud tsemma tawmat lwafi lwahi xat ssnen? Ṣafi, OK, fehmeɣ. Wah, ṣafi, fehmeɣ ssnayen. OK. Ṣafi, OK. Lmuhim, ad nebda s tawmat, mamec as-qqaren, tawmat lwafi. Lwafi, tsemma, axir lmustajaddat, kan ẓrit sneqsen-as 4 cchur n lḥebs. Lixtiṭaf, niɣ ssineɣ ma menɛen-t, ma xtaṭfen-t ura netta. Itadef tsemma danita, itarra-yaɣ ijj useqsi muhim aṭas, ijj n lmewḍuɛ ḥessas aṭas, tuɣa déjà nessiwer xas. Fi Nha umi nniɣ awar-a, nniɣ-d qa lḥell lwaḥid i ɣar-s beɛda Irifiyen n Urupa, yatɛellaq lamr ad seqṭen ljinsiya tamuɣrabact. Maca, minni nessawar x ljinsiya tamuɣrabact, nessen ḥasab lqanun بين قوسين semman العصابة العلوية، الجنسية لا تسقط. Maɣar لا تسقط؟ Minzi nitni tuɣa ssnen, min nessawar semma x العصابة العلوية, ɣar-s xubara semma di mejmuɛa n lmajalat. Ɣar-s علماء النفس, ɣar-s علماء المستقبل, teggen mejmuɛa n lqiraءat حتى قبل أن تحصل. Ddula niɣ العصابة العلوية tuɣa ssnen, illa ad-yas ijj n lweqt, Irifiyen ad kkan min s isemma zi ljinat-nneɣ, kkan, azu tasɣart-nneɣ, tuɣa yessen illa 3 melyun Irifiyen, ijj nhar ɣas yiri lmuckil. Idan mamec ɣa yegg semma ddula-ya ad teqqim rebda tuyric, أنه ljinsiya-nnec tɣimi دائما d amuɣrabi. Idan ssu'al, bac ad naf lḥell isemma i lmuɛḍila-ya ta, huwa din ijj useqsi mamec ɣa negg ad nesqeṭ ljinsiya tamuɣrabact, bla ma ad aɣ-iraḥ wagra-nneɣ di Arrif. Wa d ijj lmuckil semma ɛawiṣ. Minzi mamec ssneɣ mara seqsiɣ kenniw marra da, wara d ijjen wa tcerrif semma ɣas tiri ljinsiya n semma ufitan. Walakin din aseqsi, Allah yeḥsen ɛawen. Aqa din bnadem ixdem da 60 sna, iruḥ ibna taddart, yemken ixṣa xas 100 melyun, 200 melyun. Lqanun إسقاط الجنسية في حالة mara teggid إسقاط الجنسية, qa itraḥ-ac lmilk-nnec dinni. Itraḥ-ac lmilk, wa twarteḍ ca. Idan, ssu'al huwa mamec ɣa negg ad nesqeṭ ljinsiya, semma ad semmiɣ nec ljinsiya listiɛmar amuɣrabi, bla ma ad aɣ-tekkes lḥeqq-nneɣ di lintima, semma d wagra-nneɣ i ɣar-x di Arrif. وربما, yeɛni, amxumber-a, izemmar ttenḍim a xas ijaweb. Izemmar ttenḍim a s-yaf lḥell. Man ṭṭariqa n lḥell i s ɣa yaf, yeɛni mara yemmas-d semma ijj lmejmuɛa, mamec inna tawmat-a Yujir. Aṭas Irifiyen, 2000, 3000, 4000. Yemmas-d lmewḍuɛ-a, teggid-as lmuḥami إسقاط الجنسية, qa ddwal-a a s-inint min? Ani yeggurn ixs ad yini manaya? Aliman, niɣ Fransa, niɣ lmeḥkama, yeɛni المحاكم الدولية, niɣ المحكمة الأوروبية, ad wcen ssu'al. Min ijjin 2000, 3000 n yewdan arezzun ad seqṭen ljinsiya? Idan da lqanun-a wa ad itrajaɛ انطلاقا s ḍḍeɣṭ i xas ɣa ggen yina. لأن في آخر المطاف, nexs niɣ wa nexs, tɣima ṭṭawa n tmurt ag ij 50%. Idan, nec twariɣ semma lḥell, bac bnadem ad yarweḥ semma di tirelli-nnes, ad iɛqeb di tirelli-nnes, ḍaruri ad neɛqeb ɣer lmuckil-a wa, i twariɣ d ijj lmuckil semma ilazem-aneɣ, iḍfar-aneɣ di tudert-nneɣ, huwa ad nessars semma pasapurtiyat-nni, d ttuqiɛat, ad nɛerri lqunsuliyat, ssifarat, a sen-nini neccin d Ilimanyen, niɣ d Ihulandiyen, niɣ d Ifransisen. وطبيعة الحال d Irifiyen-nni qa wa days bu nniqac, u ad nugar ad nruḥet بشكل جماعي. Matalan, iwdan qa nhar-a ɣar-x ijj lmuckil d aɛeffan. Nessawar x lmuxtaṭafin, nessawar x ccuhada, maca wa yessiwil ḥedd x lmenfiyin. Wac tessnem illa ɣar-x lmenfiyin, ma wa tessinemc? Nhar-a ɣar-x lmenfi wa izemmar ad iruḥ. Ɛaziz wellah ma din yadef. Ayujir wellah ma ad yaweḥ. Muḥemmed wellah, u din ruruf nneɣni wa tarwiḥen ca. Idan lmuckil n lmenfiyin ixeṣṣ a s-naf lḥell. Nessawar x lmuxtaṭafin, nkessi ttṣawar-nsen, din cawahid, semma جوائز دولية qa tɛeccaḥ-asent, u tucca ffɣen, xmi d-ɣa ffɣen qa ad ruḥen ɣer Rrif, walakin neccin wa ntarwiḥ ca. Idan cu da ɣa iḍemnen? Ura d ic wa izemmar ad iḍmen. Nec ticceɣ 90% mara ruḥeɣ ma d-ɛeqbeɣ. Yemken ddula textareq جميع القوانين المعاهدات, maci ɣa nec wa, yeɛni bac wa d-nṣenneɛ, yeɛni Ɛaziz iqqar-ac 100% wa teǧǧi semma, bac nniɣ 90%. Idan xu lmuckil n lmenfiyin ixeṣṣ ad itwaṭreḥ li nniqac. Tuɣa ɣar-x Mulay Muḥend menfi. Xu ɣar-x ruruf irifiyen menfiyin. Ɣar-x llaji'in, rubbama ad ruḥen, rubbama ɛemmas ad ruḥen. Idan wa lmuckil semma ɛawiṣ. Mant lḥell, mamec as ɣa negg ad nɛalej? طبيعة الحال، mara wi d-yawḍen xu beɛd semma lḥirak, qad tɛenda اللجوء. Ca ukcin-asen, ca wa s-ukcin. Yeɛni, inni umi ɣa ukcen lluju', qa ṣafi, yeɛni, ixs ad yini, ɛemmas ad yaweḥ. Idan, lmuhim, d manaya semma nnuqṭa-ya ta, waxxa. Idan, بالنسبة للمستجدات, tawmat iɛizzen, tawmat, semma Lwafi, ṣṣaraḥa, semma illa nessen xas annahu din ijj n lmejmuɛa n aytmatneɣ tkellfen zzay-s, semma tḥeyyiɣ-ten. Yeɛni sin tsemma maddiyat, tẓwant, yeɛni baẓẓin nitni, wa xsen ḥedd a ten-issen, ur xasen issiwel. Aytmatneɣ nneɣni nessen lwaḍɛ-nsen i di ǧǧan. Matalan, ad nessiwel cwayt x Naṣer. Naṣer, matalan, ḥasab semma min aɣ-d-itawḍen zi lmaṣadir-nneɣ, zemmaɣ ad iniɣ Naṣer yehrec aṭṭas. Rubbama, wa ssineɣ awara ma xaf-it sseɛdun, ma as-ggen ɛawed ttawilat, ma as-ggen lqira'a بطبيعة الحال. Walakin, semma zemmaɣ ad iniɣ, waqa-yi nnatija, semma nnisba, rubbama ad iniɣ ruxa 100% min qqaɣ, anna tawmat Naṣer, yeɛni wa yeǧǧi ca mliḥ. Yeɛni ṣṣeḥḥet-nnes, ɣas lmuckil awwalan g ɣes. Lmuhim, بخلاصة القول, wa ssaseɣ-t-id nnamudaj, semma wa l'amr la yaxtalif ɣa marra nneɣni. Din iwdan, semma ruḥen-asen tiẓẓar, natija n tesmaḍ, iteṭṭes di tmurt, maca, nhar-a ɣaneɣ ij umatneɣ yerẓem الإضراب مفتوح عن الطعام والماء, qqaren-as Muḥsin At Ɛli. Wanita wa xas issiwel ḥedd. Wa tessin yemmut wala yedda. Aqt muḍrab عن الطعام d waman, في نفس الوقت aqt di lkacu bellɛen xas u ggin-as semma l'asphalte, mec as-qqaren Bursirat. Yeɛni tlata n ljaḥimat i teddar bnadem. Idan semma بخلاصة القول, lwaḍɛ i tteddaren aytmatneɣ, semma nec tsemmiɣ-ten nhar amezwaru. Nhar umi nsemmiɣ yina, semmiɣ-ten الرهائن. Niɣ d l'asra حرب. Waxxa nihni wa ǧǧin bu di ḥalat ḥarb, walakin ddula tɛamel kidsen كأسرى وكرهائن, li'annahu bac ad tisid bnadem zeg ijj n ddula ɣa ijj n ddula nneɣni, wanita yetɛtabar أسير حرب. Idan, بخلاصة القول, aytmatneɣ di reḥbes, ad iniɣ 100% ura d ijj zaysen wa yeǧǧi bu mliḥ. بطبيعة الحال, neccin aqa-neɣ da semma ɣaḥ الحرية ربما شبه كاملة، ومع ذلك xmi nɣezza lwaḍɛ-nni wa ntiri bu mliḥ, فما بالك ijj-nneɣ iteddar semma di reḥbes. Wi iran reḥbes wa ǧǧin Fransa, ura Hulanda, ura Uliman, reḥbes semma n ijj n lmujrimin, semma ijj n lɛiṣaba, wa dayes ṛṛeḥmet, wa dayes ccafaqa, wa dayes linsaniya, wa ɣas yeǧǧi semma ca n ḍḍamir, qqaren-as الضمير الإنساني. Lmuhim, d manaya i zemmaɣ ad iniɣ ɣef ṭṭalab. Ad ṣeḥḥeɣ ijj n wawal n xarǧ-nna, nniɣ-ac qa din ijj n ssiyed, zeɛma, yessars isqaṭ ljensiya, walakin netta ɣas ijj n tina lqaḍiya, yeɛni, particulier. Mi netta ixreq di Spanya, ixreq di Mrič. Zeg iwdan-nni tuɣa di Mrič di ssettinat. Ixreq dinni, ɣas mi tiweḍ ssebɛinat, mara tɛeqlem tuɣa ggin ijj n lḥemla, zeɛma belli imsermen, qa-yenni qa d lkuffar, ixeṣṣa ad ɛeqben, ad asen ɣer Lmeɣrib, deg-nni, baba-s iɛqeb. Yessars ljensiya taspanyult. Fehmet? Idur d ameɣrabi. Iruḥ lweqt, iqɛed ɣa Urupa, ijles imɣar. Yarra-d manaya mara ɣa teffeɣ, itta isqaṭ ljensiya tameɣrabect, walakin itta ɣas tiri ljensiya taspanyult, yarra-t-id. Li'anna ixreq di Spanya. Li'anna baba-s iggin manaya-nni, netta yessars lmilaf aqc deg l'iṭar awaniti. Yeɛni, ma ḥna niri waḍeḥ, wa ɛla ḥsab win xezzan yettṣira, sqan buq. Min din nneɣni, di Urupa, niɣ di dduwal dimuqraṭiya بصفة عامة, rxu mani taḥ, mani takwaḍ dduwal tina, takwaḍ ɣa yeɛni, texs ad kksent, inni fehmen cwiya tafransist ad yi-d-ɛawnen, wenni umi qqaren le droit du sol. Droit du sol, tuɣa wenni ɣa ixerqen di ca n tmurt, yeɛni twaḥsab ssenni s bessif xas, yeɛni بصفة دولية. Mani tuɣa yeǧǧa xu mani taḥ itekkes cwiṭ cwiṭ. Aliman, ssneɣ Aliman, li'anna ɣari din familya aṭas. Ijjen lweqt iqseḥ, ɣa c-tini lǧinsiyya talimant, rǧu seg wami, yeɛni rǧu seg wami beddren lqanun mani. Lianna dduwal tina fehment belli, yeɛni, lmusteqbel wa ǧi bu mnitaḥ. Lianna xu qa-neɣ ntɛic g ijjen lweqt, bnadem ad ixreq da, ad iɣar da, ad iɛic da, ɣas ijjen taddart g ijjen tmurt nneɣni ḥis issara, yeɛni tiri muwaṭin dawli. La mondialisation. Mani ɣa neggwa, siwa dduwal ddiktatuṛiyya, inni xsen ad carfen tarwa-nsen ɣar-sen s bessif xasen, wa ǧi bu Lmeɣrib waha, aṭas n dduwal i iteggen manaya, i ɣa yeqqimen, yeɛni lesqen deg leḥwayej. Walakin zi s tsawent, deg lmasa'il lǧinsiyya, yeɛni, xsen ccin, ura ncin di s-npinsa s leɛqel n dduwal ddimuqraṭiyya tina, mamec nihni twaran manaya. Nuni mi qqan le citoyen du monde. Lmuwaṭin lɛalami. D wa d lmusteqbel, wa ǧi bu, yeɛni, bi iṭar xu matalan Alimanya, d ijjen lmatal iṣbeḥ, lianna nettat Alimanya teɛtamad x lfidiraliya. Alimanya teɛtamad x lfidiraliya, ljihawiya, walakin fi nefs lweqt, ɣar-s ijjen la citoyenneté, zeɛma zi s traḥ di lɛalam marra. D manaya. Ṣafi, qḍiɣ i wawal. Ɛezzuɣ ad kemmleɣ i tawmat Muḥemmed Wahab nni, ssiyed nni mi xi yessiwel zi Mrič, lukan nni annahu ira ḥetta nationalité tameɣrabit, waxxa netta d arifi, wa nekkar iwweḍ isem-nnes. Ɛawed, g lqanun ufitar nni yetɛellaqen s lǧinsiyya tameɣrabit, tzemmar ad tbeḍreḍ g tnayen lḥalat wa, min ɛnant. Lḥala annahu mara ijj bnadem ira ɛemmas u yeǧǧi d ameɣrabi, iwweḍ, iksi, niɣ ittaɛ lǧinsiyya tameɣrabit, ɣar-s lḥeqq melmi ma ad t-iɣḍer g lqanun ufitar. Di lḥala wis tnayen, bnadem d ameɣrabi, niɣ d arifi, yexreq deg Uṛuppa, niɣ di Legzayer, niɣ di Atyubya, niɣ di Janub Afriqya, niɣ deg Marikan, automatiquement lqanun ameɣrabi yeqqar belli teksi nationalité uɣir. Maca aḥenjar-yan ixerqen, mara yiweḍ 18 sna, ɣar-s lḥeqq ad iqerrer ad iɣḍer lǧinsiyya tameɣrabit ɛla ḥsab lqanun ufitar iqqar belli ɣar-s lḥeqq ad t-iɣḍer. Ad nas ɣa yejj bnadem yexreq deg ufitar, ɛla ḥsab lqanun ufitar ur izemmar ca ad iɣḍer lǧinsiyya. Maca teggeḍ ṭṭalab n isqaṭ lǧinsiyya, din rebɛa n trukut, ssiwren xsen, matalan ssiwren xsen ijjen lqaḍi qqaren-as Muḥemmed Qindil, annahu mara tessekked ɣer wizara n lɛadl, di ur k-d-ɛerrin ci, 3 chur, ulac lǧawab, teḥsab lǧinsiyya tewḍa-xak, maca yetɣima manaya-nni u g lqanun ur k-teḥsib ci belli tewḍa nican. La procédure din wis tlata, annahu gi dduwal mi neǧǧa deg Uliman, niɣ di Hulanda matalan, niɣ di Fransa, niɣ di Spanya, niɣ di ci n ddewla nniḍen, muxma iga ddewla zi tina, illa wa ɣar-s ijjen lqanun n double nationalité, mara xsed tɣeḍred ijjen nationalité, yeqqen g lqawanin, g ttecriɛat lwaṭaniya n ddwal tina s kulci. Lmuckil min itewqiɛen, annahu qebbren lmilef-inek, nɛam i k-tesrusid, maca ur tessizzired ci tijhat ɣar-sen ssuḍuṣ, lianna ɛla ḥsab ittifaqiyat ɣar-sen akked dduwal, bilxuṣuṣ akked ufitar. Yak? Ṭṭalaba ssuḍuṣen. Maca, mara din irifiyen ɛezzun ad ɣḍren lǧinsiyya, imken ijjen ṭṭalab ad ṣṣuṣen amux nniɣ iǧǧini x lḥimaya kif kif. Nɛam i yettaɛad lḥimaya zi ddula mi ɣa tentami, taɣurupawit. Maca, mara ijjen yesɛa s ijjen ṭṭalab, yezmer ad tṣuṣ. Maca mara 100, 200, 300, 400, 1000 iwdan, ṭṭalabat-nni, ur zemmarn ca ad ṣṣuṣen, lianna yetweqqiɛ-asen lmuckil. Idan uɣin xasen ṭṭalabat-nni ad ssizzren, u ad yuqeɛ lbet deg-sen, u ad ɣeḍren lǧinsiyya tameɣrabit, tijjan-ak, yallah lǧinsiyya n tɛezzut. Manaya i ɣayeḍ ad iniɣ. Ayyuz. Muhim, aytma, mac newweḍ ẓarrem, ad neɣ daɣ iseqsiten, themmen-aneɣ marra, iseqsiyen-a, Ixeṣṣa a ɣas nbeddet marra, a ɣas nbeddet g iṭar ttenḍim ṭabɛan. U d manaya i xef itemsawaḍ bnadem, d manaya mi ikessi bnadem amnus, d manaya i narezzu a naweḍ. Arezzuɣ ad ɛeqbeɣ x ijj useqsi u mbeɛd ad nɛaẓem iseqsa-nneɣ. Tawmat iseqsa x mustajaddat lmuxtaṭafin, din ijj n lexbar iṣbeḥ, qa marra tessnem-t, tawmat-nneɣ Nabila Cehbar, i iḥḍaren tsemma g rmukt n Ɛimad Ɛettabi, iffeɣ-d nhar-a zi rḥebs. Ijj n lexbar iṣbeḥ, nessitim marra lmuxtaṭafin ad ffɣen. Denni aṭas d aytmatneɣ walakin tɛanan tsemma gi marra rḥbusat, u maci ɣa gi Ɛukkaca. Tsemma denni lmuɛanat insaniya timeqqranin, nettrat-tent, tcetkat zzaysent, matalan, ɛaila n Ḥasan Barbar, denni aytmatneɣ gi rḥebs n Zayyun, Gersif, yeɛni lmuɛanat qa bnadem yakfi ad itxayal mamec tɛicen imeḥbas gi zzinazin-nsen, d ttaɛdib nnefsi, d tterhib, ad issen bnadem mamec i ǧǧan, u denni bu ci n ḥajet isfaraḥ bkul ṣaraḥa. Ad neṣfaḥ illa tirelli-nsen, d tirelli n wagdud arifi ammen ikmer. U mi ɣa yeǧǧa ca useqsi tawmat? Samḥ-ayi, lmulaḥaḍa. Lliqaء ad itteggem liqaءat tanḍiriya بالدرجة الأولى. Ɣimat tabrat tanḍiriya. Di lwaqiɛ, parallèlement, min teggim, mani ṣṣraf teggim parallèlement di lwaqiɛ? Wa d ijj useqsi. Ijj n ccaṭer nniḍen, ijj useqsi. Mamec twaram ixef-nwem, mara tḍerb ddula i imeḥbas, mamec twaram ixef-nwem? Wac ad tirim ɛad ṭulum di ssaḥa, niɣ xaṣṣ-aneɣ aɛwin, xaṣṣ-aneɣ. Voilà, mani ixeṣṣ. U ijj n ḥajet, ijj n mulaḥaḍa, samḥ-ayi, ur ci bra micro. Yakfi bac ijjen niɣ tnayen ad jawben f ijj n ssual, mais tawd الإعادة، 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 lweqt kan nqul ɣa 6 ma 7. Aṭas n lweqt. Mami 4 nestɛreḍ f ijj n ssual, samḥet-ayi f lmulaḥaḍa-ya. Lmulaḥaḍa taṣebḥant. Nqadac tawmat, nqadac tsemma lmulaḥaḍa nican tnittaf g umkan-nnes, ad nḥawel. Awen cqanni ɣ ǧini tsemma maci ɣa njaweb neccini, peut-être ad jawben aytmatneɣ marra, yeɛni ssual maci مطروحة، الأسئلة maci مطروحة neccini. على أي، اللقاءات التنظيرية فعلا، اللقاءات التواصلية وتشاورية قبل كل شيء. Yeɛni narezzu nseqsa d cci min irezzu wagdud arifi. Wenni ɣas lihtimam zi usurif nga amya d lmubadara-ya, ad yas bac ad yarnu ad nessenjeḥ, ad yarnu ad nɣar, ad nxarreṣ marra إلى آخره. Yeɛni gi lwaqiɛ, fiɛlan, mara nexzar ɣa zegga min bdan temsarga gi lḥaqiqa ci gi ccher nnayen, rxuqa ccher 10, weqɛent aṭas n lmubadarat, u bilxuṣuṣ gi iṭar tsemma ad iḍhar bnadem gi zznaqi n Urupa, u nqar ci belli negga lmasira gi muɣasqan gi Barcelona, gi 30 gi 7, negga-tt s isem n ttenḍim, la, walakin ncarek dags tsemma lwujud-nneɣ ɣir yeǧǧa dinni s ijj n cckel imɣar, aytmatneɣ nni gi Katalunya ggin tizemmar timeqqranin, ɣaneɣ denni iwdan gi Katalunya, aqa-ten zi sebɛa nni, wala neqqar qa denni ktar zi sebɛa. Denni lmasira n Bruxelles, denni, yeɛni, marra lmubadarat tinna, aqa-tent rra'y-inu necc tsemma gi lwaqiɛ d tizemmar i ndegg tsemma ka acxaṣ, ka afrad, i isahmen gi lmubadara-ya n ttenḍim. U lliqa'at ttacawuriya nessiwer xas, matalan nessiwer xas aṭas, nessen ira min negga gi Antwerpen, ṣṣada lliqa'-nni n Antwerpen, ira yeǧǧa tsemma si aḥam zak s aytmatneɣ marra. ad yexr barra. Aqa-neɣ d nhar-a neqqa, inna-k tawmat Yuba yeǧǧini, aqa-neɣ di Hulanda, gi tnayen tlata n ssimanat, ur ssineɣ man nhar. Aqa-neɣ gi lbernamaj itsemma Fransa, teggad بعد ذلك إلى آخره. وحاليا d wa d lwaqiɛ n lmubadara n ttenḍim. Ur nni bu ci n ḥajet nneḍen, mayemmi inna yeǧǧini tawmat Yujir, ur nzemmar ad nini ci n ḥajet, بمجرد tsemma qa neqqar, niɣ nesxarreq x iwdan, niɣ negg, la, walakin neqqar gi nefs lweqt, neccin aqa-neɣ شخصيا nec aqa-yi muqtaniɛ, ij n lqanaɛa tameqqrant, بمجرد yeffeɣ-d rexbar n ttenḍim, qa dinni iwdan txarrasen ad ffɣen s ttenḍim siyasi, nessen ira lkayan ssiyasi, lkayan n nniḍam lmexzani inhezz. Inhezz, taniti aqa-neɣ muqtaniɛin zzags, u neksi على عاتقنا a s-nhezz yemma ḥetta ɣa iẓewran. Aseqsi nneḍen, tawmat Yuba. Lmuhim, ṣṣaraḥa, bda qqareɣ iseqsan ṣebḥen, u bda ntaf iwdan ammu di tɣimit ina u tina, iwdan tsemma weznen, ṣṣaraḥa. Aseqsi-ya, yeɛni, min ɣa yiri lmaṣir-nneɣ, rubbama, awarni, minni ɣa ḍerqen i aytmaten-nneɣ zi lḥebs. Aseqsi yeṣbeḥ aṭas, aṭas. Lmuhim, rxu wa ssineɣ wac ad jawbeɣ tsemma x yixef-inu, niɣ ad jawbeɣ tsemma x groupe-u, niɣ ad jawbeɣ x yiwdan itfekkarn. Lmuhim, afḍal, rubbama lafḍal ad jawbeɣ x yixef-inu. Rubbama d lbeɛḍ n yaytmaten-nneɣ itxarṣen mec txarṣeɣ nec. ومن بينهم yaytmaten-nneɣ nhar-a i kix ixeddmen di ttenḍim. Ixeṣṣ ad nessen ij n ḥajet, amxumber, tsemma n Arrif, ig lɛiṣaba lɛalawiya, wa tebdi ca, yeɛni, x lmawt n Muḥsin Fikri. Tanita, لا أعتقد أنه ca n ijjen izemmar ad yini belli amxumber-nneɣ, yeɛni, g ddula yebda armi yenɣi Muḥsin Fikri. Zemmareɣ ad iniɣ Muḥsin Fikri d ij n tneqqiṭ zeg ij n rebḥa idammen issizzel-iten tanita umi qqaren العصابة العلوية على مر التاريخ، ربما neɛqeb faqaṭ ɣa 100 sna. Idan, madam amxumber wa yebdi ca ig lmut n Muḥsin Fikri, manaya tsemma manṭiqiyan ixeṣṣ ad yini wa yetkemmir ca ig wufuɣ n yiwdan i yudfen ɣer lḥebs x lmut n Muḥsin Fikri. Manaya ad yestamer, ssawareɣ zeg yixef-inu, mayemmi qqareɣ awar-a, lianna neccin amenɣi-nneɣ, niɣ nniḍal-nneɣ x Arrif, wa yebdi ca, yeɛni, deg 2016. Yebda tuɣa di 20 febrayer, qbel u qbel u qbel, yeɛni, zeg wami neǧǧa nettnaḍal, ntegg tizemmar x Arrif. Qa ssawareɣ x yixef-nni. Tsemma pour que aseqsi i neccin. Idan, nec aqa-yi على يقين belli waxxa aytmaten-nneɣ ad ffɣen zi lḥebs, neccin wa nesqari ca, wa ntbeddi ca. Xminni neqqar abrid n tirelli, abrid n lkarama, wa yetkemmir, wa ntiweḍ, ḥuma ntwara Arrif-nni yekmer, aqeddi lkarama, aqeddi lḥurriya. Wanita, tsemma zeg yixef-inu d yiwdan i ssneɣ aṭas, من بينهم aytma yeqqimen x uɣezdis-inu, wanita nukci-d ij n lqasam, d ij n lɛahd, d ij n lweɛd, annahu wa ntbeddi zi manaya, din tnayen n leḥwayej, imma Arrif ad yiri tsemma yis amcan-nnes di lɛalam, niɣ neccin ad nṛuḥ x yisi Sidi Ṛebbi ɣas. Jar tnayen-a, wa dinni bu, tsemma, yeɛni wa din bu tmesract wis tlata. Ffɣen-d yaytmaten-nneɣ, ṛuḥen-d ɣer Arrif, ad nferḥ بطبيعة الحال, walakin amenɣi-nneɣ wa yetbeddi ca da, maɣa, lianna amxumber n lmuxtaṭafin, nec cexṣiyan teɛtabareɣ-t d ij n tneqqiṭ zeg waṭas imxumbar i teddar-iten Arrif. Naṣer ad yaruḥ ɣer yemma-s, Jellul ad iɛqeb ɣer temɣart-nnes, Lhani d marra aytmaten-nneɣ nneɣni, walakin ura d ij wa izemmar ad yar idammen n Muḥsin Fikri. Ura d ij wa izemmar ad issekka Ɛimad Lɛettabi. Ura d ij wa izemmar ad issekka inni timɣarin-nni iɣtaṣben di 58, 59. Ura d ijj wa izemmar ad issekka ayenni yenḍer Lḥasan Ttani di 84. Ura d ijj wa izemmar ad issekka 11 n aytma, issemḍi-ten semma Lhimma d Ilyas Lɛumari lmujrimin بأمر مباشر semma zi رئيس العصابة, wa d-isnekka ḥedd ad ṛuḥen ɣer baba-tsen d yemma-tsen yina. Idan, madam iwdan-a yemmuten yenɣa nniḍam wa d-ddarin ca ɛad, ura necc neqqar-awem, aqa-nex deg ubrid-a إلى أبد الآبدين, ar ɣa nemmet ad nṛuḥ ɣer Sidi Ṛebbi. Ad qadec. Dɣya, ربما xmi njawab, cwi d Ṛebbi wa d-nini ca ljawabat marra kif kif. Necc beɛda teggeɣ lmejhud, waxxa نفس السؤال، ولكن إما الجواب يتري différent، فهمت؟ Mara din ca n useqsi, ca n mudakhala. Waǧibu, samḥ-i, waǧibu ḍaruri din d aseqsi. Zeɛma tsaliti, wenni ɣa tcen wara tini wara netta, itxissa, fhmt? Waǧibu qa neɣ daniti, waǧibu ندوة صحفية، fhmt? Kaynet, yeɛni, temcawa, ura c usiɣ-d akka umremmed ɣ daniti, ntaḥ nremmed. Waǧibu ḍaruri din d aseqsi. Wa din ca ḥaja tawmat, rebɛa n yaytmaten-nneɣ tseqsan di live. Qa xaputa xda ca n tlata ma rebɛa iseqsan. Nzemmar nitni ixeṣṣ ad njaweb. Wa, ruḥ a lustad. Wa. La, la, wa tesrin ca di. Qqaren-ac dani di ṣṣut ɛad. La, qqaren-d. على الصوت ضعيف. Azul xawem a aytma, السلام عليكم. Min a zuɣ ad awem-iniɣ, aṭas n yiwdan tseqsan, qqaren-ac a weddi, qa lḥirak ixreq di Arif, imɣa di Arif. Maca Irifiyen arẓin deg Uṛupa. Min n wid i ɣa asen-tinim i yiwdan-a? Useqsi-ya i tseqsan. Ta d icten. Wis tnayen, aṭas Irifiyen ssawalen, qqaren-ac tamurt-nneɣ, netta di tmurt-nnes wa izemmar ad yessiwel tmaziɣt. Itraḥ daɣ lqunṣuliya. Nniɣ-ac aseqsi wis tnayen, aṭas Irifiyen-nneɣ, iqqar-ac, issawal, iqqar-ac tamurt-nneɣ, netta tamurt-nnes wa izemmar ad yessiwel d awal-nnes. Da di lqunṣuliyat, itegg tilifun matalan, tjawaben-t da deg Uliman s tlimant niɣ s taɛrabt. Axmi netta wa yečči. Ad qadreɣ. Azul twara nneḍen. Ad ɛdiɣ ij n useqsi n qbel amezwaru s tezrawa. G lḥala mara ad reqqen di lmuxtaṭafin ma ad nkemmel ɣer zdat. Ad jawbeɣ s useqsi. Nhar wami ksin Mulay Muḥend zeg Arrif, u iwreɛ xuneẓ d Ifransisen, iraḥ iḍaɛ ginat gi Misra, Irifiyen ma bedden? Ma dewren ɣer deffar? Ur din bu deffar ɛad s tesrunt. Negga ɣer zdat waxxa nbedd necni, ad yas ḥedd nniḍen ad ikemmel. Arrif, ɣas ayt bab-ines, ɣas aydud-ines, u muxma yegga aydud. Ur ǧi wami d Arrif niɣ d Irifiyen wa, muxma yegga waydud gi ddunect am tekmer, mkur aydud iɛezzu x tirelli, iɛezzu x min iǧǧan ḥsen, ura d ij uydud ma izemmar ad yedwer ɣer deffar, niɣ ad yesmeḥ deg ubrid n tirelli. D manaya wa. Ad aseɣ useqsi n tawmat rux, din iwdan qqaren belli lḥirak ixreq di Arrif, maca iɛerreẓ di Uṛupa, niɣ kemmren-t di Uṛupa. Waxxa, yemken aseqsi-ya d aṣebḥan s waṭas, d aquḍaḍ s waṭas, maca yuǧer s waṭas. Lḥirak ixreq di Arrif. Wi t-id-ixerqen? D wa d lǧawab-inu, wi t-id-ixerqen? Xerqen-t-id Irifiyen. Min xef, d mermi, d muxas? Ḥayen Muḥsin Fikri. Maca ɛda ḥayen ḥedd nniḍen qbel. Ha? Ibda qbel i 58. Qbel. Maca, ɛamik nessawal x lḥirak n rux, niɣ mux d-iwweḍ imma s-d rux s yisem n lḥirak i yetwassen. D ijj listimrariya. Imi ɣa arezzun Irifiyen ad awḍen ad ddaɛen i tirelli d lkarama nsen. Wa niri mta'ekked s ijj lḥajet, wa qa-yi mta'ekked zeg-s. Qa tamenɣiwt ur tbeddi ci ɣa ḥayat rux taneggarut, tarifit taneggarut, nni iǧǧa isuqqa aṭas ɛawed. Ɣa niri mta'ekked annahu mafya taɛlawit ɛawed tneɣ aṭas n Irifiyen. Ur tessin min ɣa yemsaɛed d cci deg ufitar. Ur tessin min ɣa yemsaɛed. Qa ḥayat ur ǧi win taneggarut. Muḥsin Fikri ur ǧi win amezwaru. Ɛimad Lɛettabi ur ǧi win aneggaru niɣ d amezwaru. Gi 84 ur ǧi win d imezwura niɣ d ineggura. Inni nɣin unḍren-ten am d jjmaɛt. Maca, mi nzemma ad iniɣ, mux ma iga wegdud icca aɛmud. Nḍren-t gi reḥbusat, aneggaru iṭaweḍ ɣa tirelli-ines. Uciɣ-d nnamudaj iǧan i Nelson Mandela. Issɛda 20 sna di reḥbs. Aneggaru yewweḍ idwer d arrayes n ddula, yewweḍ iḥeqqeq tennumi qqan ddimuqraṭiya d lḥurriya di Janub Ifriqya, ur qqimen ci icemraren teḥkamen x ibarkanen, ur qqimen ci ibarkanen isemɣan icemraren. Janub Ifriqya tedwer d ddula, tejhed, temɣar, ɣas lqanun, ɣas ddustur, deg-s lmuwaṭinin kif kif. Ur din acemrar, ur din abarkan, anect-nni iǧǧa rux gi Janub Ifriqya d inni umi qqan bnadem, ɣas tirelli. Qa din ijjen, rubbama ssu'al awaniti xas ijjen ljawab, walakin ma d Ṛebbi ad as-d-ggeɣ cwiya n twinat, yeɛni, ɛla ḥsab lḥirak inni xerqen di Arrif u ɛzin di Uṛupa, awara sriɣ asurad-nnec, nesra-yas, rubbama iwdan itxsen, yeɛni, nutuɣa di lbidaya n lḥirak qqan-ac ssqef, qqan-ac qa taɛezzam lḥirak di Uṛupa, kenniw di Uṛupa i yaɛzin lḥirak. Wa ǧi bu d ssu'al-nnec, walakin nec, yeɛni, ggiɣ-as cwiṭ, ɛniɣ-as cwiṭ, li'anna manaya nesra-yas. Aydud arifi, nec yuda Ṛebbi, aqa-t ɛad, nec xmi qqaɣ aydud arifi, ura nec aqa-yi dayes, u ssawareɣ-d x umezwaru, ssawareɣ-d x ixef-inu. Aqa-t ɛad iremmed. Iremmed umi qqan nniqac, la divergence. Aydud arifi yima dak ak diktaturiya. Yeɛni, ijjen bnadem i d ac-iḥekmen, ijjen wawar yeǧǧan, niɣ ima d lmqeddem, niɣ d winat, niɣ aneggaru tkemmar-it ajeǧǧif ufiɣar ameqqran. Walakin innum ijjen wawar yeǧǧan, le parti unique, la monarchie absolue, fhemt? Ijjen winat yeǧǧan waha. Amenni innum. Yiweḍ lḥirak, yarza aṭas n leḥwayeǧ. Yarza aṭas n tmesrayin, yarẓ-tent. Wwḍent-id ɣer tmurt, min iwqɛen, iwqeɛ nniqac. Nec wa ǧi bu cnaw cek, cek wa ǧi bu cnaw nec, nec wa ǧi bu cnaw wi, kur ijjen mamec itwara. Nec ca marrat min aɣ-d-itawi Ṛebbi belli qa ntmenɣa, wenni qa d nniqac waha. Qa amenɣi wa ǧi bu am is-qqan umenɣi. Amenɣi, bnadem itakwaḍ ɣer ca n tmesrayin tiɛeffanin. Neccin Irifiyen, wa qa ntemnaqac. Qqar-as lla, aṭas i sriɣ awar, qqaren-ac ixeṣṣ kenniw a tmunem. Yeɛni din la confusion ma bin a tmunet, fhemt? Xsen a c-inin, ixeṣṣ a tɛeqbem d ijjen. Mamec tuɣa qbel lḥirak. Nec amut, ta d lqira'a-inu, d ijjen lxaṭar d ameqqran waniti. Li'anna mara kan nessawar s ijjen wawar waha, tenni wa ǧi bu ddimuqraṭiya. Fhemt? Nec ca marrat, maɛlic, nufa daniti qa inna t-id Yuba x umezwaru, ilaq usin d iwdan i ɣa ǧǧan lfikra nneɣni a tt-inin. Ad asen a tt-inin, ad wten di ṭṭabra u kulci, wa ǧi bu d lmuckil. Ɣar nec qa sujdeɣ daniti. Tani tesɛa di macina nec xeddmeɣ. Nniɣ-as qa ad ssijnin bnadem maci ini kenniw qa d ijumhuriyen, qa tin, qa tin. Fehmet? D manaya. Walakin ad nzu f zzayec, fehmet? Wanita neccin Irifiyen wa nennum nniqac. Wa nennum, cek ad tinid ammu, necc ad iniɣ ammu. Hiya ṣafi qa nemmenɣ, ṣafi wa nǧi bu d Irifiyen. La. Wenni ixsen ad igg aqiḍun di Paris, igg aqiḍun di Paris. Wenni ixsen ad igg tanḍim siyasi, ad igg tanḍim siyasi. Wenni iǧan d lyasar, d lyasar, wenni iǧan d lyamin, d lyamin. D wa umi qqaren aydud, u belɛeks, d lḥaja tameqqrant, d lḥaja, yeɛni, c'est un enrichissement, fehmet? Amu twariɣ necc, u rubbama ixeṣṣ necc ad negg lmejhud, amu ɣa tiri lqira'a nneɣ di manaya, li'anna wa ǧi bu ḍaruri ad nmun, ad niri d ijjen winat, d ijjen, fehmet? Mḥend ad nraḥ ɣer zdat, la. Belɛeks. Din lḥaja nneɣni, ad kemmreɣ x min Yujir. Nniḍam-nni wenni qa ɛad wa yiwiḍ ɣer lmerḥala i d ɣa yesbeyyen tiɣmas-nnes nican, min yeǧǧa nican. Nna qa Ḥayat wa ǧi bu tarif taneggarut i ɣa yemmten. Binnaḍar inu necc, nhar i ɣa naweḍ, yeɛni, ɣer ṣṣiraɛ ameqqran aked ddewla taniti, ɛad i d ɣa sbeyyen ixef-nnes min, yeɛni, qa ẓrin min ggen Ssaɛudiya di Turkiya. Aqwem aɣembub, deggan dduwal. Yeɛni, aɣembub-nsen nican, bra lmakiyaj, bra walu, ha min ɛnan. Ttaḥen ɣer bnadem, tqessasen, ttremun ca. Yeɛni, aɣembub-nsen lḥaqiqi qa d waniti. Fehmem? U nniḍam lɛalawi ad yegg ktar. Igga, iḥay Muḥsin Fikri. Ad yegg ktar u ktar u ktar. Manaya necc beɛda cexṣiyan, qa ntraja-t, nessen belli ad yewqeɛ. Ben Barka. Matalan, wa xunc qa idaɣ rmanca, li'anna qa yewqeɛ, yeɛni, qa di l'actualité. Fehmet, ssneɣ belli qa dinni les exemples ktar. U necc, bnadem ixeṣṣ ad tiri yewjed, lejdud-nneɣ qa ssiwlen xas qa nnan-t. Nessen min yewqɛen di Arrif. D manaya, samḥet-ayi. Muhim. Ad xtaṣreɣ ssu'al amezgaru tawmat. Necc cexṣiyan aqayi ɛla qanaɛa belli lḥirak ixelq g Arrif, ɛad aqed-nni g Arrif, ɛad wa yemmut g Arrif. Lḥirak tbenna-t ljamahir cceɛbiya daniti g Urupa, s ijj n cckel nessen qa ttafaɛul n ljamahir cceɛbiya ak lḥirak daniti waxa ɛrayen ɛamayen, ma newweḍ ɛamayen, nessen min igga bnadem, mani yewweḍ bnadem, ila axirih. Mara neqqar, رغم يعني المكاسب بين مزدوجتين، mi ɣa yewweḍ waydud dagi ccattat, mara neqqar belli qa تم اغتيال الحراك daniti, acku wa ssineɣ min deg daniti, neqqar belli ttanḍim i d-iggan iffeɣ-d zeg iwejdan n lḥirak, iffeɣ-d zeg iwdan d iḥirakiyen, ad qqimen d iḥirakiyen. Idan مسألة اغتيال الحراك dagi ccattat, necc ẓarreɣ-tt tsemma wa s bu ci n winat. Akken i d awrrik x lluɣa i ṣṣbeḥ, tsemma su'al muhim, ẓarreɣ-t necc, x Iyas Arifi, ddur n ttanḍim i d-iggan, mani ddur i ɣa yira, i necc wari. Wah, lmuhim, nɛeqqeb ɛawed. Ṣṣaraḥa, ǧinna umi d-nusa di ṭumubil g tawmat, nmun-d, nniɣ-asen ijj n wawar. Zeg ǧinna necc trajiɣ awar-nni melmi d-ɣa yas di ssiyaq. Wa zemmaɣ ad t-id-iniɣ ammu ɛabatan minzi wa d-itis ca semma di rebni. Twariɣ rexxu i zemmaɣ ad iniɣ awar-nni, u twariɣ d wa d amcan-nnes semma bilmuṭlaq. Lmuhim, neccin di Arrif, ɣarneɣ dinni ijjen, semma ijjen contact, ɣarneɣ dinni ittiṣalat, semma nini شبه يومية, ig iḥirakiyin, i wa yewwiḍ ca semma lɛiṣaba lɛalawiya, ad ntemneɛ niɣ ad ntaca. Qa ɣarneɣ iwdan-nneɣ, nettemcawar-d akid-neɣ, nettemcawar kisen, din اتصالات مباشرة يومية. Tameddit iskay-d ijjen audio. Iskay-d ijjen audio. Wanita semma d, lmuhim d mmi-s n Arrif. Tuɣa tig tawmat massa, zeg iwdan semma tuɣa itneḍḍaren ḥetta i lḥirak ɛla lmustawa rrifi. Inna-yi da tawmat Yuba, inna-yi ṭṭfet abrid qa d wenni, inna-yi wallah lɛaḍim, illa Irifiyen da marra, ad iniɣ l'aɣlabiya n yiwdan iked msawaḍeɣ, iked ssiwreɣ, marra duren, tamnen semma s ṭṭarḥ i zi tamnem kenniw di tsaɛet-a. Awara, ḥetta di ttaɛaliq aqc rexxu ɣaneɣ da iwdan zi Nnaḍur, nessen-iten, zi Lḥusima, qqan-ac d wenni d abrid. Idan, tnayen semma lmuɛṭayat, semma kadalik nzemmar ad nini tfennadent semma lmaqula yeqqan belli qa danita di Urupa yarez lḥirak, belɛaks, nec twariɣ danita di Urupa ijjen lḥirak ad yuyuɛ ɛamayen, ad yuyuɛ ɣer zdat, wa d-wceɣ ddalil melmus qaṭiɛ. Tuɣa din ij lḥirak, qqan-as ḥirak Ujrada. Marra nessen-it, tuɣa seg ij n zzaxam, ruruf, cceɛb, timɣarin, iryazen, walakin nhar-a wa yeqqim ca lḥirak-nni. Mamec temsa? Rubbama ljawab semma twariɣ-t basiṭ, wa ɣas bu ddeɛm ssa zi Urupa. Wa ɣas bu tarwa n Jrada, wa ɣas da bu iwdan di Urupa bac ad stamerren ad nedhen nitni aɣerrabu n lḥirak ad t-ssuyuɛen ɣer zdat. Idan nec ad aseɣ semma zi ṭṭarf, nec twariɣ ssa zi Urupa i yestamer lḥirak tnayen iseggusa, u ad wceɣ semma tta'kid annahu ad yestamer iseggusa nneɣni i d-iggaren ɣer zdat. U ttenḍim-a wa, semma d ijjen semma ttamra n lḥirak l'urupi. Minzi ɛawed, bac ad niri cwayt waqiɛiyin, lmasirat, labud ad yas ij n nhar ad beddent. Tanita ḥetmiya tarixiya, ixeṣṣ ad zzays namen. Labud, semma wa nzemmar zzays nɛawed. Walakin ttimar d tfawt d ṭṭya i d-yukca semma lḥirak-a wa, wa yetbeddi ca. Ttenḍim-a wa, wa yetbeddi ca. Ttenḍim ad yuɛa ɣer zdat jil ɛan jil. Yeɛni, ssitimeɣ ad iriɣ jawbeɣ-d semma x useqsi amezwaru. Aseqsi wis tnayen, rubbama ad xtaṣareɣ, amxumber n lhuwiya. Ṭabiɛat lḥal, wa ntlum ca, semma listiɛmar-a wa, ura neccin ad nlum ixef-nneɣ. Ura neccin nataḥemmal semma ij n lqisṭ min lmes'uliya di min di tuweḍ tutlayt niɣ ires arifi. Bac ad niri waḍḥin u nsemma lasma bimusammayatiha. Mxeyyar zzayneɣ issekka mmi-s itaḥ issɣar-as taɛrabt. Maca wa din ḥedd issekka mmi-s issɣar-as tarifect. Mxeyyar zzayneɣ iteftaxar annahu mmi-s issawar talimant mliḥ niɣ tahulandect mliḥ. Walakin wa din ḥedd iteftaxar illa mmi-s issawar tarifect mliḥ. Idan lmuckil n yires, nec ɛtabareɣ-t min ddaraja l'ula muckil n lɛaila min ddaxil, qbel ma ad yiri lmuckil n listiɛmar n waɛraben niɣ lɛurubi, maci i Arrif waha, wa innama li camal Ifriqiya min tekmer. Nec twariɣ lḥirak isfaqed dayneɣ semma lḥubb i yires-nneɣ arifi. Idwer semma arifi issawar tarifect semma di lberlaman l'urupi, arifi issawar tarifect semma di ccawariɛ l'urupiya, di lmasirat, di lkalimat, manaya kadalik d tamra zi tamarat n lḥirak. Walakin manaya la yakfi. Abrid ɛad tazira. U bac ad arniɣ ij liḍafa muhimma, d nhar-a din irifiyen aqayen di Urupa, asatida jamiɛiyin di llisaniyat, taxaṣṣuṣ-nsen min yeɛna? D lluɣa rrifiya. Xaydin, xu ila ḥudud ssaɛa, ca n rebɛa n yiwdan nemsagar kidsen, nessiwer kidsen, qa teggen tizemmar bac ad ssuyuɛen lluɣa rrifiya, u semma teggen-as lqawaɛid, sseggaren-tt ɣer zdat, u manaya marra win isejjɛen iwdan-a min ddaraja l'ula, d lḥirak. Ṭabiɛat lḥal, nekk s iseqsan, Wac tarift dires, wac d lluɣa, yeɛni tjawabent xaxer bedda s tḍeḥḥact. Qqan-ac ay iles di lɛalam d lluɣa. Ijjen yenna-k lluɣa n waynawen tettwaḥsab d lluɣa. Aynawen. Wa yessiwil s ifassen, yenna ira tenni d lluɣa. Matalan. Idan nhar-a yiweḍ-d lweqt ad neg tizemmar, minzi wa izemmar ad yiri waydud, cceɛb, bla ma ɣas tiri lluɣa-nnes. Tekkes-as lluɣa lalmaniya i ulimani, wa yetɣimi bu d aliman. Kkes-as lluɣa lfaransiya i ufransis, wa yetɣimi bu d afransis. Ura d Arrif, mara tekkes-as tarift, xedmen wa sxadi d wala. Yemken d Lḥijaz, yemken Suq Ɛukkaḍ, Allahu aɛlam mani yegga. Idan, nec semma ka wijhat naḍar-inu, nhar-a yiweḍ-d lweqt mani ɣa neftaxar annahu di tudrin-nneɣ ad nessiwel lluɣa rrifiya g tarwa-nneɣ. Kadalik ijj n lḥajet nneɣni, yiweḍ-d lweqt mani i ɣa nsemma tarwa-nneɣ s wasmawen ɣasen ɛalaqa mubacira ig lhuwiya. Wa d ijjen, semma d ijjen lḥajat, semma di lḥaraka lamaziɣiya tuɣa ṭraḥent semma lmuckila, dafɛen xas, ura neccin nhar-a ka Irifiyen, yiweḍ-d lweqt i di ɣa nsemma tarwa-nneɣ s wasmawen n Arrif, s wasmawen n Camal Ifriqya, Imaziɣen. Ad qadar. إضافة ɛawed mebda, su'al itsemma ma lmawqiɛ n ttenḍim i d-iggan gi lhawiya d lluɣa rrifiyatayn. Neqqar belli gi lmecruɛ n lqanun ddaxili, lqanun lasasi, ɛafwan, idenni, tsemma ucan-as ijjen lqisṭ d ameqqran, annahu tsemma bidun hawiya wa denni la tanḍim wala ceɛb wala hum yaḥzanun. Tsemma ɣa ka iḍafa. Ca useqsi nneḍen? Azul, azul, ma d-akken-d marra, iẓen d-yewḍen mani isma, xabri d-zgira, daɣen isma-s Amnus. Nga aytmaten-nneɣ, nga ixef-nneɣ, la di Arrif wala di Urupa, wala tsemma tqal-ik aṭas. Marra tawmat isan Amnus, yeddan deg mucɣel nneɣni, waḥed nhar ad nitati. Sidi Mɣasen, itsemma nitni, ad mḥaḍer ixef-nsen, abrid izgrar, u tura taqet ɣer zdat. Lxir ɣer zdat. Ad qadreɣ. Waxxa, ɣari ca n tmesrayin xas ad ssiwleɣ, beɛd iseqsiten, beɛd la. Ssitimeɣ, beɛd iseqsiten, beɛd tsemma, win tsemma, nebda nessawal ɣef tmunent. Itsemma ixeṣṣ ccɛeb arifi ad yini. Nec ɛla ḥsab mamec twaliɣ, ḥuma ad nmun, tsemma di wawal-nneɣ, ḥsab iniri nca tmunitin, ad smunent iwdan, min ɛnant. Ad nini, itsemma rxun ssen, din aṭas n yiwdan, kul ijjen ɣas itsemma abrid-nnes i tuɣa zi tama. Maca rxu ḥuma ad smun awal-nneɣ, ad yili d ijjen, ixeṣṣ ad yili ca n llijan, ad tmunent deg Urupa tekmel, di Tunes tekmel. Ad neg, mamec ɣa ttafqen llijan-a, mamec ccɛeb kul ijjen ixeddem ccɣel-nnes, ḥuma ad ttafeɣ ad yili wawal d ijjen. D wa d nniḍam amseksi yeddan moderne, itsemma di Tunes. Hiya min teɛna lmexzen nhar ḥuma ad tawḍeḍ ɣer kisan, ad tukteḍ ɣer liqtiṣad. Mamec negga silmiya, s lehna, wa nxeṣṣ bu Surya wala d Lɛiraq, nxeṣṣ Swisra d Nurwij. Mu nxeṣṣ ad nerr tamma-nneɣ. Itsemma s leɛqel d lxedmet-nneɣ ɣer zdat. Waxxa abrid izgir, itsemma tasɣal mecruk. Lxedmet ixeṣṣ ad tiri, marra llijan-a itsemma, timesmunin yeddan deg Urupa, ad tmunent, ad ssiwlent, mamec ɣa nɣayri ijjen yessawal, ijjen i ɣa iteggen awal aneggaru. Acna ur xuṭṭaɣ, ddewla ufitan, teqqar-ac aqewmu nitati qa yessawal ɣer ṣḥab lxarij. Itsemma fhem dani. Ixeṣṣ neccin, wenni xaneɣ yessiwren ad t-negg neccin. Llijan-a ad ten-negg neccin. Mi d ac ɣa yini bedd bedd, mi ac ɣa yini qqim qqim. Mayemmi ad yili ttifaq xasen marra. Mi d ɣa yeffeɣ s ttesriḥ s wawal. Tabiɛt, a min iweqɛen, ixeṣṣ aseggas-a rrwaḥ wa ytiri. Tebda yeffeɣ ubarra. Sell illa ca n yewdan, xwa d rexbar, ad yili manawiya. Nenna tabiɛt, ixeṣṣ ad temnit wa tiri tentiha. Ixeṣṣ ad teksib ttemniya nwen. Ixeṣṣ waḥed nni di tiyyara, niɣ deg uɣerrabu, niɣ d ca nniḍen. Ixeṣṣ ma zi teffeɣ s ttesriḥ-a, belli ilaq wa qa yessawal s yisem yeddan di ṣḥab lxarij. Mara niweḍ negga isuraf-a, itsemma qa neṭṭef abrid nican, itwali ɣa yessawal isem n mayen. Imi ṭṭas n yewdan, s yimnaneɣ, s leggda. Am nenna tawmat, xaneɣ yegran-nneɣ, din widdan-nneɣ, tamuha-nneɣ tɛizz xaneɣ, tamuha n jdud-nneɣ, wa nzemmar ad as-nsemmeḥ, nesḥaq jinsiya niɣ nekkit, maca tamuha-nneɣ wa nzemmar, nesḥaq kulci, maca tamuha-nneɣ xaneɣ di leɛqel, tamuha n jdud-nneɣ wa nzemmar ad as-nsemmeḥ. Mi xedmen timsekti. Xmanawiya. Ɛad nessiti mɛad, mara yeɛdel lḥal, ad ɛeṭṭḥen taɛwa-nneɣ, di yiwen-nneɣ dinni, mara. Yumi nxeddem, maci xaneɣ dani, xaneɣ da snin, xaneɣ cin. Itsemma niweḍ aṭas n lweqt. D wa i ssitimeɣ zi iɣayrin ɣer zdat lḥal. Wis tnayen. Tawmat, ẓriɣ aṭas n layfat, wa itsemma txeyyeq-iyi aṭas, xmi twariɣ tawmat itzawaɛen ijjiwen nneɣni di live. Aqa-yin d lxawana, aqa yeggas am wa. Xmi ini yeqqar is xawana nneɣni, jdini ḥesbeɣ itsemma yexsni ɣir cceṛ qa ixeddem i lmexzen. Itsemma wani tati, d wa yesteɛjiben i lmexzen. Asigwad, wa qa iji sagwad wenneɣni, di hmezgida win niɣ manima, niɣ di live. Itsemma di Facebook, aqa di yeffeɣ, aqa taɛbiḥt-in, aqa. Tawmat-nneɣ, ssitimeɣ marra wenni yeddin di ca n jdidet ad yexdem. Ma nessen illa ijj ixeddem s tmesremt, ɣas lḥeqq, ijj ixeddem s tmaziɣt, ɣas lḥeqq, ijj ixeddem s lḥisb, ɣas lḥeqq. Maca lqaḍiya-nneɣ ixeṣṣ ɣas nɛeggeḥ marra, hiya nxeddem tamuha-nneɣ, lmeṣlaḥa n tmuha-nneɣ marra. Acnaw ijj n ubrid n tekkit marra, wa umi n tmurt. Ca nneɣni, mara ijj abrid n swar di wud wenni, ɣa t-id-yimmi, maca abrid-nneɣ hiya tamuha-nneɣ, d wa i nneɣ ismun, d neɛder marra, d wa d abrid i ntekk marra. Mayemmi d wa umi nxeddem. Amceqqaf-nni, d ttezwaɛ-nni, ssitimeɣ marra tawmat da yettsran ad t-kksen. Mara ca n yijjen itsemma s tidet yesseɛdu lḥedd, a xas yessiwel di tilifun, yewwi-d tefran, ha min tgid, ha min tgid, ha min tgid. Wali di live. Qa mi tessenḥaǧ ɣer leɛdu-nneɣ. Qa d wa tixs leɛdu-nneɣ, d wa msegwa jara-nneɣ tintin. Manwi itawi-d ɣa ddra. Itawi-d ɣa taxeṣṣart i necci. Wa d aneɣ ismuni, wa ixeddem tamuha. Waxa. Dinni, lharac tawmat aqfi dinni. Tamuha-nneɣ tehrec, iwdan wa xeddmen, iwdan, itsemma dinni ɣ ijj n tḥebbuct, bceḥ ma tekka ad tedduqqez. Mayemmi, bbsas ameqqran hiya, iwdan ikka-d ad tmeẓyant, wesɛen, wa s-ttwejjiden lexdayem, war tinti, s wid n Ɛmud, d Waɛdej d win. Itsemma tmesrayin, s temɣart ɛayyas. Wani tati, qa wa zemma tfekken nitni, itsemma mi zi ɣa tfekken hiya ad ggen lexdayem, d amezwaru ad ggen lexdayem, mi wi d ggen lexdayem, ccarikat, itsemma d xas tmenya agra ucant, itsemma ḍebban xas, cceɛb aqa d amesɛi, mamec twala marra, zi Arrif mani ɛakar dɣa, marra tamuha di cci. Tfehmed? Marra qqaren ɣa di misariya. Ixeṣṣ tawmat di lɣar ad tessen manawiya. Ur tessnen, turid waḥed ssid qa tɛicen. Neccin nexs tamuha-nneɣ, ad as-yili lehna, marra texdem, kul ijj d amcan-nnes, kul ijj d tasɣart-nnes. Teqra tawmat-nneɣ itsemma din ijj useqsi. Tawma tuɣa d aya yeddan lḥirak, xu. Cwa fhimeɣ, hu yeddan zi lḥirak, d wa yeddan zi lḥirak. Xu tawma qqaren-as cci ɣa d lḥirak zi Wasila. Inna tuɣa ssneɣ lḥirak, mani yeddan. Itsemma ixeṣṣ cci ad namen, ad nefhem belli la qa-neɣ di ddewla ddimuqraṭiya, kur ijjen ɣas lḥurriya, mamec itwala timesrayin, ad yexdem. Illa ad nexdem di Arrif. Ad nexdem lqaḍiya n ddmuɛ-nneɣ, d lḥeqq-nneɣ, d ṣṣaɛ-nneɣ. I neccin ṭṭawa-nneɣ, d wi ɣa yenfeɛ ṛṛay. Ɣas ad lḥeqq. Ɛawed, nec ssitimeɣ, itsemma. Nessen xu, mara nruḥ ɣer ssuq. Xeṣṣa ḥuma ad tesɣeḍ tadellaɛt. Yenna-c, itsemma, ad c-yini ɣer frank i tdellaɛt-a, ixeṣṣa ad k-isem cṭar. Ḥuma ad itsemma, ixeṣṣa ad teṭṭar lḥaǧa tameqqrant, ḥuma ad k-isem tameẓyant. Mara yekka ǧan tawmat, itsemma ɣas lfikra teqseḥ. Itsemma wa t-iqebbel lmexzen, itsemma rxu cnu i d-iqqan ljemhuriya. Itsemma wenni d ijjen ḍḍeɣṭ x lmexzen, ḥuma ad yefhem. Imma ad iḍelq i tawmat-nneɣ, ad yawi ɣer ṭṭabla kisen yessiwer, tawmat xaneɣ iksin imunas yeddan di leḥbusat, inni qa wa nzemma ad ten-neɛdur. Qa dinni i yedda lḥiwar, dinni i ɣa yemseɛdal lmexzen, wa ad yessufeɣ kisen yessiwer. Min ma negga inni d imezwura, dinni i k-d ɣa yeɛdel xa neccin danitati, nessekkarat ɣuyit, neqqar mani yeddan. Neccin xa inni wa nzemma ad nesmeḥ s barra yid-sen. Lmexzen wa kid yessiwren, cwar ak dinna yeddan barra, ak yessiwer ak yinni. Inni yudef ɣer lqaḍiya, semḥen di ḍaɛwa-nsen, d tudɛa-nsen d kulci, dinna i k-d yedda wawal, lmexzen ixeṣṣa ɣas d yiweḍ amar ixeṣṣa ad yessiwer, s tidet lmexzen. Itsemma ta, nec ttwaliɣ-t d itsemma n tmunt tameqqrant. Amma inni qqaren, aqa kenniw teffɣem abrid nneɣni, aqa tɣeḍɛem lɛahd, aqa teggim ammu, wenni d awal ixwan a tawmat. Amer qa di Arrif, amer qa di tmurt-nneɣ, amer qa di Lmeɣrib, ixeṣṣ kul ijjen ad iṭṭef jjihet-nnes, ad yexdem zi jjihet-nnes, amsaga diha, ɣer tmurt n lḥeqq, ɣer tmurt itsemma-nneɣ, s lḥeqq, tṣaf kulci. Ad qadum tawmat, ssitimeɣ ad yili tfehmem aya. Semma awar-nec tuɣa-t semma teḥlili ktar zi ma huwa semma d aseqsi, ṣṣaraḥa. Yeɛni ca marra tjawabed ixef-nnec nniden, hada ma njawab-nec. Ɣir semma ɣari ijjen rubbama mulaḥaḍat, sejjleɣ-tent da, ixeṣṣ ad namen s ijjen ḥajet. Mamec ǧant semma aḥzab, firaq di duwal lɛalam, ura di Arrif am. Mamec iǧǧa Buliman lyasar d lyamin tetnayawya, qa ura di Arrif wa nzemma ad iffeɣ x liṭar-a, ɣas nitni lyasar, ɣas lyamin. Mi ɣa taḥeḍ ɣer uyaṣari, Aliman bi ṭabiɛat lḥal, yesbeyyan-ak-d illa netta i ixeṣṣen Aliman weḥd-s, macariɛ iqtiṣadiya, taṣewwurat siyasiya, teqqareḍ-as hna nbat. Taḥeḍ ɣer uyamini, yesbeyyan-ak-d lḥulul semma lkamila u Liman. Kadalik teqqareḍ-as hna nbat. Idan da, nesḥeṭṭa-d semma ijj laya teqqar-ac: كل حزب بما لديهم فرحون. Yeɛni wenni yeǧǧan di ca n ljanib, itwara ixef-nnes ɣas i yeǧǧa. Nec ttwariɣ ɛemmas, mustaḥil, Arrif, nix d Lmeɣrib, nix d Dzayer, nix d Aliman, nix d Spanya, ad munen x ijj n lkalima. Mustaḥil. Wa ddalil. Matalan, ad nessiwer neccin x ddiyanat ssamawiya. Nessiwer matalan masiḥiya, nix lislam. Neccin nessen illa Lmasiḥ Ɛisa d ijjen, Allah taɛala i t-id-issken d ijjen, Linjil d ijjen, Iwa smun i ten-ig waya waya? Mustaḥil. Ad neɛqeb ɣer ddiyana-nneɣ, ɣer lislam. Allah d ijjen, Rrasul d ijjen, Lqur'an d ijjen. Iwa smun ay Ssaɛudiya d Iran? Mustaḥil. Idan, mamec mara ḥetta diniyan wa nzemmar ad nsmun, mamec ɣa tegged ad tesmuned siyasiyan? Ǧ twarix, mustaḥil. Semma ta wejhat naḍar-inu lmutawaḍiɛa. Taneqqiṭ wis tnayen, wac nzemmar ad nenkar, ɛzizi Lmehdi, belli ɣaneɣ Irifiyen d lxawana? Aseqsi-ya njaweb xas. Aseqsi nniḍen wis tlata, lḥirakiyin, nitni tuɣa din aṭas, yemken wa fhimeɣ ca 100 di 100 useqsi, walakin ad ḥawleɣ ad jawbeɣ min fehmeɣ. Ṭabiɛat lḥal, mkur ijjen mami d-yus ɣer lḥirak. Ijjen yus-d ad immunsu, ijjen yus-d ad immucru, ijjen yus-d ad ikemmel taddart, ad nini di Ḍḍuḥa, niɣ di Badis, niɣ di Nnaḍur. Ijjen yus-d ad cwiṭ umawas ad ixeṭṭes, walakin fi nefs lweqt, usin-d iwdan u ɛad aqa-yen din, umnen semma zi Rrif lwaṭan. U d yina yumnen zi Rrif lwaṭan, d yina ɣa yeqqimen d ineggura di ssaḥa n tẓam, 2016 u 17 ila ɣayat 2070. D manaya i twariɣ semma ad ɛerḍeɣ tawmat-inu, ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. OK, tawmat yuba ɣur di yejji, min ɣa iniɣ illa ijj n ḥajet a riɣ as t-iniɣ. Ssiwren. Awal i kra yeǧǧa deg umkan-is, am uxenna d uci d-iseqsan. U tjaweb xsen, i lweqt d ict. Ur nǧemmi xa njaweb. Illa ijj n ḥajet, ssiwel deg lɛalaqa ag nniḍam n Lmeɣrib, nnid belli ixeṣṣ bnadem mara itettaɛci i tmesɣart, ixeṣṣ ad yeɛzu, ad imjeṭṭeɛ, am mara ad raḥeḍ ar ssuq ad tesɣeḍ lliḥq, ixeṣṣ ad temjeṭṭɛeḍ. Da ɛezzuɣ ac seqsiɣ. Nɛam, ik traḥeḍ ɣer tḥanut deg Uliman, temjeṭṭɛeḍ? Ha? Da yessettamam. Ad ak-iniɣ maɣar di Lmeɣrib temjeṭṭɛeḍ. Di Lmeɣrib mayemmi temjeṭṭɛeḍ? Porque tawid ddellaḥ-nni, tawid-t-id matalan s duru lkilu, yak? Ḥuma ad teksid ad tged deg ukamyun, itbedda-yak-d umxazni ɣer uzeǧǧif, tict-as 2 duru. Atuya ad ac-iṭṭef ujaɛdami deg ubrid, ad s-tuct 3 duru. Ad tawḍeḍ ɣer ssuq, ixeṣṣ ad txeṣṣeḍ leɛcur, txeṣṣeḍ s 4 duru. Itneqqam yak 10 duru. Cḥal s itguni deg ttijara ḥuma ad yerbeḥ? Itegg-as 20 duru. Ssma ɣa temjeṭṭɛem x ddellaḥ, niɣ xelli di bnadem, mizi nticc rrecwet. Deg Uliman ur ticcen wa rrecwet ur temjeṭṭɛem. Di Hulanda ur ticcen wa rrecwet ur temjeṭṭɛem. Ssma ik temjeṭṭɛem g lḥajet mara texdem. Tilifun matalan, yuḥer zi-s bab-is, iɛezzu ad t-inseyyeb, deg umkan ma t-inḍeɛ deg ufrag, isnuza-t, iznuza-t, itegg-as ijj n ttaman, temjeṭṭɛeḍ deg-s mi ikemmel zi-s lɣareḍ. Necni ntemjeṭṭaɛ di min neḥdaj. Xelli deg uɣrum. Di normal, u din hu umjeṭṭaɛ. Amjeṭṭaɛ, teggit rrecwet, teggit lfasad ssiyasi. Lianna mara tennum temjeṭṭaɛeḍ di min tedded, u temjeṭṭaɛeḍ di min iǧǧan ssiyasa, daniti, ata tceɛked akid-sen gi lleɛb, nhar ad tecca, ad tezzenzeḍ ixef-inek mermi mma. Tazeqqa, tizeqqa, u daysen d bu umjeṭṭaɛ. Tirelli, u daysen bu umjeṭṭaɛ. Lkarama n bnadem, u daysen bu umjeṭṭaɛ. Ur ǧǧi bu ddellaḥ, waxxa ddellaḥ-nni, mara nusi-d ɣer tidet, memnuɛ di lqanun ad dayes tjeṭṭɛeḍ, niɣ ad teɛnuḍ x ṭṭarifa, nni yeǧǧa teffɣeḍ d ṭṭarifa officielle, xes qeddan ḍḍara'ib, xes qeddan tin, xes qeddan tin, xes qeddan lxedmet, acḥal isekwa ddellaḥ. Mara iɣayed ad iniɣ. Ad ɛeqbeɣ ajmur, tawmat-nneɣ. Dɣi drus ad ǧǧiɣ ɣer ssiwel-d tawmat, jaweb xas xilaf Irifiyen, u wa ɣasen ura d tarifect. Am wi d-inna, inna cwit zeɛma wa ssiwiren ura tarift. Simana-nni iɛeddan tuɣa negga ij n nnedwa taqafiya, u dayes nessiwer dayes x ttarix n Arrif u kulci, negga-t di Strasbourg. Ixeṣṣ kenniw ad tessnem belli aytma qa cehden, l'aɣlabiya inni d-yusin ḥḍan dinni d Irifiyen, zi la troisième génération ad iniɣ, ura d awar tarift wa t-ssiwiren. Aqa da cehden ad awem-t-inin, l'aɣlabiya inni d-yusin ḥḍan, l'aɣlabiya-nsen, ad iniɣ matalan ṭawa-nneɣ, yeɛni ṭawa-inu. Yeɛni drus n trifect, usin-d lianna negga-tt s tefransist, 100 di 100, walakin lqaḍiya, yeɛni amnus, lḥell n wawar, n yires, neccin ixeṣṣ ad t-nḥell. Walakin amnus, lqaḍiya d winat, yeɛni d, jisqan, muhim amnus, aqa daysen. Yeɛni awar itɣima di xedmet. U mejdi Yuba, aytmatneɣ inni ǧan xuṣuṣ di manaya, xeddmen i manaya, qqaren-ac manaya yehwen بكل سهولة. Maca mara nzemma ad nexdem إطار قانوني ديمقراطي s winat. Wa ǧi bu ad tezzi tinid ini عاش الملك amezwaru. Nec wa xeddmeɣ ca. Qa ticen-asen imucan d imeqqranen. Xu ssid-nni x issawal, ticen-asen amcan d ameqqran di hadi, jisqan, المؤسسة الأمازيغية الملكية، jisqan. المعهد الملكي الأمازيغي. Wa, ticen-as, ḥenǧara ticen-as amcan d ameqqran. U ẓriɣ mani s tiṭṭawin-inu. Ṭumubil, winat, ara ḥedd wa, iqqar-ac lla. Iqqar-ac nec mara xedmeɣ i tmesract-nneɣ, ixeṣṣ ad xedmeɣ s lkarama-inu. D manaya. Azul, azul marra, ncekkeṛ-iken ɣef lḥuḍur marra. Wa bac ad ffɣeɣ cwiṭ n lmuḍuɛ, yemken المستجدات حاليا. الإخوان ssiwren f رفع مستوى النضال السياسي. للرفع من مستوى النضال السياسي، ما حاليا يقتضي ما في الحراك، الحراك وها، الحراك يدفن عاود الشوارع. Neccin حاليا نتوارا ijj lmustawa n ssiyasa taḥ di 90. أخيرا، ma tṭerḍqem abwab winat i ssiyasiyin, idan i d-qeɛɛden Irifiyen, mital di Biljik, cit ma ssawareɣ s ijj n lḥajet, melmusa. Mayemmi? Cɣar ijj n izuma intaxeb di Biljik, yenjeḥ, wa teqqaɣ bu isem-nnes, u zzay-s ittaṣlen d amezwar, ittaṣel zzay-s lqunṣuliya. Raɣiɣ-as f wayeḍ nniḍen, nniɣ-as, المهم، cekkeɣ-t di lmasayil-agi, félicitations, كذا كذا. Yenna-yi ma tessned wuɣar i d-yusin iḍennaḍ, saki di Gilles toujours. Yenna-yi qa d lqunsul. Yenna-yi nec ɛemmas lqunsul, wa t-ssineɣ, wa d-yessin. Nhar-a yewweḍ-d ɣar-i. Xu lmital-a uciɣ-awem-t-id, ma lḥirak, ma ɣas ssqef-nnes ma ibeddel tawahan, lxuruj ɣa berra waha, niɣ deg nnadawat waha, ma ɣawem ca, ma tṭerḍqem winat, tesqaqbem x isiyasiyen i d-iffɣen, qqen twara-ten. Wa ǧi isiyasiyen waha. Ɣa-neɣ ijj n nnuxba nneɣni qa tettum-ten, cnu lfennanin, fennanin. Win deg lmusiqa, meɛrufin على الصعيد المحلي والوطني والعالمي. Dinna ixeṣṣa ad nektaseb, ad nektaseb. Ssent ijjen zaysen, mara tuɣa daki danita, wellah ɣa ma ḥḍarent ɣar danita 1000 niɣ 2000 waḥed. Da, aqsed lqaɛa. Niɣ qa ǧi lfennanin wa rriyaḍiyin. Axiran, qa teẓrid lḥirak, iwet nnican-nnes, iwweḍ ar Nurwij. Ṣarḥen zayes ixwan-nni. Aṭas, ɛla laqal, awi ijjen zaysen. Awi ijjen zaysen, nekk umi ḥḍareɣ danita. Iticc-d ij nnatija muḍaɛafa. Maca aseqsi-inu, qqareɣ-as, ma d nnican nxeddem-t x ssaḥa-ya? Waǧi lḥirak, ḥirak n ufuɣ berra, ad tgid marra. Walakin qa din aṭas mara ixeṣṣa ad neg ttṣɛid i nniḍal ssiyasi, d wa, d wa, d wa, d wa, d puntu-ya ameqqran. Cukran. Ijjen nnuqṭa ɛawed tameqqrant. Tameqqrant bezzaf, ḍaruriya ad tini. Axiran yemken teẓrim winat, ij uṣaḥafi di Beljik. Awani lintixabat-nni irifiyen, awani lintixabat-nni irifiyen, iffeɣ-d Tijini. Min inna? Inna-s, wa yettṣarreḥ netta direct, issawar ɣer nnuxba-nnes i diwin. Iqqar-as, aqaw, rexxu, الدبلوماسية n Lmeɣrib, direct, الدبلوماسية n Lmeɣrib. Aqaw, rexxu ixeṣṣa ad txedmem. Rxedmet-nni tuɣa teggem, wa zzayes walu. Aqaw, rexxu ixeṣṣa ad teggem rxedmet double. Ixeṣṣa ad tmenɛem yina i d-iqeɛden, ad sen-tekcem marra, marra lmisdaqiyat ixeṣṣen nihni. Yewc ij n lmital, yemken qa teẓrim-t, yewc ij n lmital zi Isṛayil. Inna-s Isṛayiliyen, mi zi qeɛden. Inna-s staqṭben, uwyen-d marra nnuxbat isiyasiyen, wa ǧi bu zi imuha-nsen, wa ten-kewwnen bu nihni. Kewwnen-ten di berra. Mi ixeṣṣ ad yini, iqqar-as a Lmeɣrib, aqaw qa iqeɛɛed, yerbeḥ di lintixabat, ixeṣṣ ad t-tkesbem. Ixeṣṣ ad yili di ṣṣaliḥ-nwen. U aṭas n nnuqaṭ i din, muhim tin. Netqadac huma, netqadac شخصيا بكل صراحة، يجني. تدخل مهم. Nnan-ac الله يرزايز. Netqadac aṭas, ẓarn تدخل مهم بزاف بكل صراحة. D ssu'al g umkan-ines. Ssitimeɣ melmi nseqsa, yeɛni, deg liqtiraḥ, wa ntwejjih ci liqtiraḥ d useqsi s lxiṭab, yeɛni, twejjeh i unniḍen, walakin nḥawel ma amkan ad nessiwret ixef-nneɣ. Ad nessiwret marra neccin g lḥaqiqa, wenni deg-s lhemm n Arrif, amnus n Arrif, issawar am nekk marra ixef-nneɣ. D manaya i tfeḍḍal nec. Mara fehmeɣ ssu'al tawmat-nneɣ تدخل nican, هو رفع مستوى النضال السياسي ومش، يعني التصعيد. التصعيد في إطار الحراك، لا، برا الحراك، تغير السؤال. بالنسبة لإطار الحراك، wa d ij n lmewḍuɛ itsemma tewqeɛ xas nniqac, d ṣṣiraɛat, marra nessen min d-nini, شخصيا itsemma ɣir tmurt-nneɣ daniti, uẓermaḍ d ufusi, ssneɣ belli ira tsemma zi nhar amezgaru, neqqar ttṣɛid d wenni ɣa yewcen ci n nnatija, mara yewc ci n nnatija. Yeɛni bac ad yas ca n ijjen ad iseqqef lḥirak, ad yini aqa-t nhezz-t daniti waha, mani yetsemma mara bnadem ɣas leɛqel, yeɛni lmux itfekkar, lmenṭiq, sawa yeɛni lmenṭiq lɛadi, niɣ lmenṭiq ssiyasi, qa nessen ira u din ci. Nhar ɣa tseqqfed axxam ṣafi, qa tewḍed, meɛna tewḍed. Wa d ij nniqac mustamir, nẓar-it aci, nẓar-it tsemma jamiɛ ackal nniḍal bac ad nessiweḍ ɣer nnatija, aci n nnatija, nẓar-it tsemma مسموح. Din, ḥetta xelli deg unaṣer, bac tsemma, din aytmatneɣ qqaren a weddi, qa nnif n ṭṭlabi d wenni nedda, ṣafi. Lla, wama deg unaṣer, yessiwer, ɛawed yessiwer x tmesrayin, x ttṣɛid, yessiwer x ttṣɛid, yettsaal, yeɛni, ɛad aqt tsemma, bahar ɣas dir-nnes. Yessiwer x lɛisyan, yessiwer ila axirih. U lɛisyan lmadani ur yeǧǧi bu ci nnuqṭa n muɣas qqaneɣ tgi nnif n ṭṭlabi. Idan, mes'ala n ttṣɛid taniti warida ɣaneɣ neccin, jamiɛ lackal i iẓar waydu d arifi, antik bac ad iḍeq x nniḍam x lmexzen waniti, nẓar-itent مسموحة ومشروعة. نتأكد حاليا، نتأكد x tmesrayt n muɣas qqar n ssilmiya. نتأكد xaf-s, maɣa, li'anna neccin ka irifiyen g laṣel d isilmiyen, walakin fi nefs lweqt neqqar, amuk inna jeddi-tneɣ Mulay Muḥend, neccin wa naṭṭi lbarani ad issers xas afus-nneɣ, u xa nexẓer manaya. بالنسبة للنقطة، بالنسبة بالنسبة لنقطة نظن قايكيد ثومتينو اللي إثمثنا imeɣnas, ifennanin, ɛni nitsemma aṣlan d ij n nnuqṭa tameqqrant i lḥirak, ɛni iḍafa tameqqrant i nniḍal بصفة عامة, i tmesrayt-nneɣ neccin ka irifiyen, nessen ɣaneɣ imeɣnas, qa-ten kid-neɣ, سواء مباشرة غير مباشرة، yeɛni d nni imeɣnas wa zun ci d imeɣnas, walakin qa-ten g lqaḍiya zgi lǧedr, d nni imeɣnas ḍharen-d, ssiwt Muḥemmed x lliqa' nni ɛlana di simana di Strasbourg, lakin tumat Saɛid Zeṛwali, tsemma tḥiyya, ij n tḥiyya tameqqrant x zzemma-ines. D nni aytmatneɣ aṭas. U fi nefs lweqt, شخصيا tḥeyyiɣ i ileɛɛaben n lmuntaxab nnuṛwiji, ɣasen luṣul-nsen d irifiyen, neẓra ssekkan-d Arrif أمام الجمهور الرياضي g Nurwij, d ij n lmafxara, d ij n lḥaqiqa, nessitim marra wi ɣa ci n ddur ijtimaɛi, li'anna tiran ij n ddur g lmujtamaɛ d ameqqran, lfennanin d rriyaḍiyin wa ila axirih. Yeɛni mara ɣasen itsemma lɣira ksi ammus i Arrif, ixeṣṣa ra d netni ad kkan ɣasen. U ma mi nessawar x isiyasiyin g Uṛupa, ixeṣṣa g lḥaqiqa ammus ameqqran ad yiri dagsen nitni. بكل صراحة. Yeɛni wa zemma ad iraja ij n muntaxab yarbeḥ, iksir hemm lqaḍiya rrifiya, bac ad iraja nec raḥ ɣas qaqu tawat, niɣ ad iraja nec. Yeɛni g lḥaqiqa lmubadara netraja zzayes, u netta ad nayuc, سواء neccin ka agdud arifi, niɣ ka qaḍiya arifi. Qa nessen ɣasen xlitnin, deg xlitnin tizemmar-nsen, ksin ammus, walakin nec شخصيا teɛtabar tizemmar niɣ min deg aytmatneɣ uxra i yeḍharen على الساحة السياسية g الدول الأوروبية، شخصيا ẓarreɣ tizemmar ij ḥaja tɛeṭṭa mezyan, Ixeṣṣa ad yiri daysen lmnecciṭ nsen. وطبعا في إطار التنظيم يكوان، ad ilint, يعني بدون شك ad ilint لقاءات، ad ilint tibratin، ad ilint إلى آخره. يعني زهرة. Ifennanen, yak, ssiwel x lfenn. Simana iɛdan yiweḍ ɣari Saɛid Aẓerwal. Bon, على كل حال، marra iwdan ssnen-t, ssnen min yemca, yeɛni, i lqaḍiya-nneɣ, i Arrif, i yirs arifi. وربما النقطة مهمة s waṭas, لأن txemmiɣ aṭas s lfenn, txemmiɣ ɣer lfenn s kulci, wa ǧi mu rɣnuj waha. ربما manaya ad as-nemsefham marra, maɛlik wa ǧi bu d rɣnuj n Lwalid Mimun, niɣ d imeɣni, tuɣa tsejjel s lufra, tuɣa, walakin qa din ijjen, zeɛma din ijjen lmulaḥaḍa, ad t-iniɣ. Mayemmi, u ssiwreɣ manaya, ssiwreɣ days ura ak Saɛid Aẓerwal, neqqim nɛared mliḥ di manaya. Mamec temsal nhar mi tuɣa bnadem tuɣa-t itettaɛmud, ad t-menɛen ad iraḥ ɣer ḥbes, yetsejjal s lufra, walu studio, walu tinɛacin, winat, yuca. Yuca i wawar arifi, yuca i winat. Walakin ha ngi da الأغلبية qqim da di Urupa. Yeɛni, zeɛma tsejjel, qa din internet, wa yeǧǧi bu internet di tmanyinat. Qa din Facebook, din YouTube. Yeɛni, التكنولوجي بإمكانيات صغيرة جدا، zeɛma tsejjel, ad tegged di Facebook, ad tegged di internet, ad tegged, ad tuced. Yeɛni, paradoxe, on dit. Fhemt? C'est un paradoxe, nhar mi tuɣa walu, tuɣa bnadem tuɣa itic, rxu da Rebbi, cciban-a d ammu. Walakin, min d acu ɣa iniɣ, zeɛma, ssiwel d nican, walakin شخصيا teggeɣ lmuḥawalat, akken nettaṣel ak iwdan-a, ad ɣa-neɣ-d-asen, akken qqimen, ssen belli iwdan xzan ɣasen. Lianna ijjen lweqt, 30 sna bnadem tuɣa mara wa yeggi Lwalid Mimun, yemken wa tesri, wa yessin ca umi qqaren cci n ssad deg nni, ha? D manaya i xseɣ. Xas ad ssiwreɣ s Saɛid. Wami newweḍ, ad naweḍ ad neqtaneɛ belli xeṣṣa ad nesɛed, nenfeɛ xmaɛt-aya. Inna win iqqan lla, ur nesɛed ci, inna win iqqan ih, xeṣṣa nesɛed. Muckil neqqim ntmenɣa. Ma nesɛed, ma ur nesɛed ci. Ma nesɛed, ma ur nesɛed ci. Nhar mi neqqar ixeṣṣa nesɛed, yemken waḥed icci ad nekkes ssqef, niɣ ad nekkes ssqef. Ḥed icci leḥwayeǧ d imeẓyanin bezzaf. Anǧi qbel ma nebda, ɣir tamsagayr, ssiwreɣ ak tummat. Matalan, rux, di normal iwdan ɣas lḥeqq ad ffɣen ɣer berra ad ssiwren x tesɣart-nsen. Maca, umi bdan tteffɣen ɣer berra, yusi-d lmexzen, ḥedd inɣa-t, ḥedd yukar-it, inṭer-it di leḥbusat. Din, ijj ṭṭariqa nniḍen tesɛid, smi nnan ur nteffeɣ ci. Ur nteffeɣ ci ɣer berra. Ma neḥtaǧ ur nteffeɣ ci qa zi tudrin. Ssmana irifiyen rux, rux. Udfen ɣer tudrin-nsen, qqimen di tudrin-nsen ur tteffɣen ci. Ur ṭriḥen ɣer tḥanut, ur ṭriḥen ɣer lqahwa, ur ṭriḥen ɣer lidara, muxemma deg, maca ur qeṭṭiɣ ur nefɛin, wa ad yaḥ ad ig lḥebs i yixef-ines, di taddart. Dani tin uzma ad yusr lmexzen aciksi, maca tict d sijditi, ɛemmas ad yeddu tɣeṭṭret din. Ad nas matalan di Lḥusma mara ggin-as-tt, k Lḥusma weḥd-s d tamdint, niɣ min d as-yusr ur tqeṭṭeɛ ci, d nniḍam mi yekmer, mi zi lmuɛamalat n liqtiṣad da, timeẓyanin bezzaf, par rapport i yinat i mafya. Maca mara tebda-d Ḥusima matalan, niɣ d Nnaḍur, niɣ d Tiṭwan, niɣ d Ṭanja. Dani tin axmi ɣafen, iwdan tuca ijj lfaɛaliyat tameqqrant, atu yuɛad kufit ara min ikmer. S mafya min d as-ɣa yuqɛen, ad tparaliza, ad tbedd. Sumi qqaren ddula ad tbedd, bra leslaḥ, bra ttawra, bra liḥtijaj, Ur aɣ ula d ijj lḥaǧ. Nec ad ruḥeɣ ɣer ddeɛt-inu ad qqimeɣ din. Ggukan, ma tas ad ayi-tuct aɛmud, ad ayi-teksi, ad ayi-txemmert g lḥebs. Ad geɣ lḥebs i yixef-inu, xedɛeɣ-t. Mara neg-as ttcawer, ddewla ad tbedd, ad tuḍer. Ad tuḍer, ad tuḍer. Maca nzemma ad naweḍ. Qawanin teṭṭaɛa zi ntsen. Ggukan ma nfeqqeɛ min ɣa nag, neqqim ntmenɣa g waya. Deg ssqef, ɣer ssqef, ssqef tesɛiḍ la ur tesɛiḍ. Nnamudaǧ nniḍen. Tawmat-iw baxi x lhuwiya. Matalan, ḍɛat tennum iqqar lḥaraka lamaziɣiya. Mi xtessawal, ixeṣṣ-aneɣ irs-nneɣ ad yiri g ddustur, akken ad tessiweḍ g lidarat, gitin, gitin. Ad nṣewwer ijj n lḥaǧt tameẓyant. Ur dayes nxeṣṣa ura d dur. Ur dayes nḥeffir aɛqan. Ur dayes nxeṣṣa lemdad, ura d ijj n lḥaǧt. Yak inin d iɣabiyen, yak ferḍen xneɣ ijj n lluɣa medden. Waxmi dɣa yas-agi di tissiwar, cḍa aẓiẓun a yuma ur tefhimeḍ. Ssawaleɣ tmaziɣt, tessneḍ ci tmaziɣt ma la? Ur ssineɣ wala ɛrab. Ki tessawal, u ki tessiwal. Ṣṣber ad nweḍ deg ass-nni mɛerra yid-neɣ, Lmeɣrib ad iwur tmaziɣt i becca. Bra ma ffɣeɣ ad ḥtajjeɣ, bra ma ad sɣuyyeɣ, bra ma ad ččeɣ aɛmud, bra ma ad geɣ ssiyasa, bra ma ad mceṭṭaɣ am uxi-nni tawmat taɛenǧint di ddellaḥ neɣ di tteffaḥ. Mec ssawaleɣ tmaziɣt. Mec kiki ssawaleɣ, lliɣ tɛawdeɣ. Cḥal ma suddan matalan aqi di ṭṭumubil, ini di Arrif. Sudda yujaɛ da, mi xef walu. Ur am-nezmir ad qqar ara lewraq. Smi d as-qqar? Ur tefhimeḍ ci min teqqar. Ssawal ci tmaziɣt, ur tefhimeḍ ci medden bra tmaziɣt. Walu lɛerbiya, ma k-nehderc kaɛ lɛerbiya. Walu, ura d lḥerf. Ur ssineɣ mi s. Ur lefransi kan thedder lefransi. Tessen ci tmaziɣt, ma ur tessin ci, ur tefhimeḍ ci min d-teqqar. Min d-teqqar ur tefhimeḍ. Tesmin tek. Itbeɣẓeẓ-agi ixef-ines, itburu, itaḥer ad ifeqqeɛ mi k-iɣay. Uɣas mi k-iɣay. Iqqar-as, mci, mci lḥal, ka ṣṣber, mci lḥal. Ṣṣber ad nweḍ neg-as kulci. Lmeɣrib ad iwur tmaziɣt i becca. Mara neqqim di tudrin ur nteffeɣ ca qaɛ, ad neg lḥebs i yixef-nneɣ deg umkan. Ma deggen-aneɣ lḥebs uɣir. Nniḍam-nni aɛlawi ad iparaliza, ad iwecca, ad ibedd, ad ibedd ɣas cɛar. Billahi ma t-yeɛni ad iwweḍ ɣer tmuɛt. Xelli Fransa ad as-ticc afus ad as-tesmeḥ. Lianna cceɛb ad t-iwweḍ, yewɛa, yessen min itegg. As iɛqel ca imuɛan. Qṭaɛ azir sslaḥ, maca min tgec tmenɣa g waya. Ṣaɛa, della, ssqef, ariya, wa ɣeḍḍan, tɣima tgas taɛruft deg wawal, baṭel. Mara iɣayed ali. Aṣlan, ay ujri ssiwel taɛrabt neɣ tmaziɣt, nnuɣ deg-s. Lmuhim, azul xewm aytma marra. Ṣaraḥa, ɣari da cwayt n lijabat, ɛni nduxx rebɛa d iseqsiten n aytmatneɣ i gabdi ḍeffan da live. Ijj n useqsi tuɣa ur ixellin. Lmuhim, d amezwaru ad bdiɣ zeg ijj umatneɣ i ǧǧin iseqsa x lḥimaya i aytmatneɣ i da itɛicen, d yinni i iteffɣen di lḥirak, matalan, xmi huwa liḥtilal, mamec udan iɛtaqen. Yemken nec mamec twariɣ, mara nexdem newweḍ bac ad neksi اعتراف دولي i ttenḍim umi ɣa nessewjed ssa mustaqbalan. Twariɣ yemken ay waḥed ihwa diha, waxxa yettzebber di nniḍam lɛalawi, mubacara wa zma i kis-igg walu. Wa k-ksi ijj lmital, Polisario, Aminata Ḥaydar. Tɣas-as tasabuɛt di rwasṭ n lmaṭar, wa zma i kis-ssiwren niɣ ad t-sbedden. Wa d ijj lmital, buda ad neksi. Nhara bnadem mara tesɣuyyud, mamec neqqan ccin x uɣrum, itḥsab-ic nniḍam tettaɛed ɣas. Walakin mara tekkad ad tesɣuyyud x tesɣart-nnek, ad taɛed tamurt-nnek, wenni teḥsab tesɣuyyu iɣuyyan-nneɣ deg ijj n niṭaq icemmex lqanun dduli. Idi ṣadq waxxa d afidhan. Ijj n lḥajet nneɣni ɛawed tesba lḥirak Urupa, mamec qqan issefrin-a niɣ yeɛza niɣ. Nec twariɣ maɛlik tuɣa wa da tǧibu lḥirak deg Urupa, iri liḥtilal ihwa-t s ddebbabat d hélicoptère-at, min ma ɣa ɣ-d ihusnaḥ, ad igg ij libada, akken igga deg 1926, niɣ d 84, 58, 59, iri xelf-it-id waxxa deg 2016, waxxa din wasail n ttawaṣul, Facebook, d winat, kuda ad t-id-iḥya. Pour que ad issen kulci ɣas nfus, wa dinni wa t-id-iwajhen. Walakin umi yufa dinni ij n waydud intama beɛda ɣa cceɛb-a, ij n lǧaliya iɛic deg Urupa, dafeɛ x yinni dinni ɣa daxel, wa semma ad igg walu d mani i t-ijjen ifrin-a. U ij n lḥajet nneɣni, ssiwḍeɣ xas tawmat x iǧǧi-nni ɛawed, ij n lmuqarana Isṛayil d liḥtilal lmeɣribi. Wa zemmaɣ ad nqaren ci ddula lisṛayiliya ig liḥtilal lɛalawi. Zeg ij n lḥajet tamezwarut, Isṛayil ɣas lqawmiya lyahudiya. Lmeɣrib wa ɣas bu lqawmiya, liḥtilal wa ɣas bu lqawmiya بصفة نهائية. Mamec kuda iggen iwdan i xef issawal, i xef issawal rxu Lḥasan Sseffaḥ, s ixef-nnes di lxiṭab-nnes, nesteqṭeb iwdan i itɛicen deg Urupa, ad asen-neɛzem tawwat. Kenniw twaram iwdan ad itɛicen deg Urupa, ɣasen ca n lḥess n lqawmiya liḥtilaliya lɛalawiya, niɣ dinni ca n lqawmiya liḥtilaliya lɛalawiya, wa dinni ca, mamec twariɣ. Yeɛni, wa zemmaɣ ad nqaren ci Isṛayil ig Lmeɣrib. U tamkint tamezwarut di lajwiba x tteṣɛid. Tteṣɛid, nehra ma xas nessiwel. Mamec neẓra di lǧumuɛa n lɣaḍab, nhar umi bdan lixtiṭafat, iffeɣ-d lustad-nneɣ lkabir, Muḥemmed Jellul, xas ifarrej Ṛebbi lɛalamin d marra aytmatneɣ lmuxtaṭafin. Di lwesṭ n saḥat ccuhada, iɛlen-d x tteṣɛid, inna-k manaya ṣafi kfas. Inna-k manaya ṣafi kfas, yeɛni itessaɣ gaɛ, madam iwweḍ liḥtilal ar isirra ra'in d lasra d lmuxtaṭafin, ṣafi, cemmi tuɣal tettɛekber, wa ɣas ikken bu ca n ṣṣibɣa bac ad taf diɣ akken cci n tesɣuyyudin i tessneḍ tjaɛrat-nni wa. Qa yeffeɣ-d mamec neẓra nnaṭiq rresmi bisem lkilab nnabiḥa Muṣṭafa Lxelfi, inna-k a sidi maṭalib mecruɛa u ḥuquq men lḥuquq u zid u zid, u lḥirak silmi u zid. Iwa mi yeggin marra manaya, iwa neffed lmaṭalib u lmuxtaṭafin u swi lwaḍɛiya, ur neẓri walu. U anda rebɛa d iseqsiten akka tenɣari da ura d aytmatneɣ. Di juj useqsi akk d-ɣari. Aɛezzuɣ ad seqsiɣ rxu ttenḍim-a i d-ɣa yirin, ssamus qbala-nni i d-ɣa yiḍhan ssaḥa dduliya, parce que ugar yiri ij n ttenḍim duli, iɛtiraf duli. Ma ɣas llijan i ɣa yeggen matalan liḥṣaiyat n irifiyen i yetɛerrḍen i tteɛdib, d lintihakat deg ufitan. Matalan, 2011, 84, 58, 59, kulci n iwdan i yetɛerrḍen i lintihakat, wa ɣa-ɣ-ǧǧin waxxa liḥṣaiyat-nsen, wa ɣa-ɣ-ǧǧin. Nessen cḥal n irifiyen i yetɛerrḍen i lintihakat, d tteɛdib, d lqatl, d libada ljamaɛiya, wa nessin ca. Ma kuda ttenḍim-a ad iɛesses rebɛa n llijan i ɣa yeggen iḥṣaiyat. Mara wa nessiwel ca di kulci, yemken dinni rebɛa n dduwal lɣerbiya tazzel tegg manaya, tegg liḥṣaiyat. Taɛezzu ad tessen cḥal dinni d aydud arifi i yetɛerrḍen i lintihak, d tteɛdib, d libada, zi ṭṭaraf n nniḍam liḥtilali. Nec twariɣ yemken mara neggen cci ka irifiyen, ḥsen zi mara neggen ca n ddewla ɣerbiya. U ij n useqsi nneɣni, yura-t-id ij umatneɣ, inna-k ma kuda di lmusteqbel ad yiri ij n ttaṭir n ccabab ha daxel, wa ǧǧi bu di barra. Aytmatneɣ i itɛicen ɣa daxel, ma kuda musteqbalan ad asen-negg ij n ttaṭir, u asen-nqeddem ij n ddeɛm lujisti. U ij n nnuqṭa tameggarut aɛezzuɣ xas ssiwreɣ, mara teẓrim, ka marra yemken twakiḍem aḥdath, teẓrim manaya. Mamec ɣa newṣef, ḥarb istihlakiyya. Mara neẓra mara iɛdan, ṣṣaḥafa-nni, lmirḥaḍ, bina qawsayn, d win tneccar-t-id rebɛa n licaɛat, mi ten-neẓra, ka'annahu dinni taɣa rrabut, dayes asliḥa taqila, tegga ɣa Lmeɣrib. Tegga-d zi Spanya, tfi ssuluṭat lispaniya, u ggint iḥṣa'iyat, semmi tuɣa dinni zeɛma d lasliḥa, bcḥal ikellef manayenni, u mamec nwakeb laḥdat ar ameggaru-nnes, ur neẓri ula d ijj n liɛlam d aspanyu yessiwel-d x manaya. Ma ɛada liḥtilal lɛalawi, ṣṣaḥafa n liḥtilal. Manaya nec twariɣ-t, yemken mara iɛdan, kra, taṣawwur-inu, yemken mara iɛdan uni yessiwer ijj n umatnex deg ijj n lmudaxala di Antwerpen, inna, ma ɣarnex limkaniya zi ɣa nkewwen ijj n janaḥ ɛeskari, u yessiwer bu xariji lqanun, niɣ ca n lḥaja, tura Irifiyen ad kewwnen ijj n janaḥ ɛeskari, qanuniyan, mamec teggin Polisario, mamec teggin Makrad, mamec teggin ijj n lɛadad n ccuɛub lmuḍahada neɣni. Tura necci mustaqbalan ɣas naweḍ. Walakin twariɣ rexbar-a i d-yukca ṣṣaḥafa ṣṣefra n Maraḥiḍ u Fitan, yemken d ijj n ḥarb istihlakiyya. U ayyuz-ik. Tumat, Yusef, yemken teqber ma tseqsiḍ aseqsi-nni, ira uca ad njaweb. Nniɣ-d, ca n tesxedmed aɛeqqac n rruz, teɛzem ar as-teksid aresni. Nniɣ mara wwḍen Irifiyen n Buxrux, g rebɛa ayyam i yeǧǧan ad ffɣen ɣer tudrin, ḥebsen ixef-nsen ca, ur ṭriḥen ɣer tḥanut, ur ṭriḥen ɣer lqahwa, ur ṭriḥen ɣer lidarat, ur ssidifen tmenyat ɣer bank, ura d ca nniḍen, lmafya taɛalawit ad tparaliza, ad tuḍa. Aḥsen zi mara teksid aresnaḥ, niɣ ad tfekkaṛ ad tged janaḥ muselleḥ, smin neḥdaj. Yalla neḥdaj ad nemsawaḍ ak wayawya, ad nessefhem timesrayin i wayawya, ad nṣennet ɣer wayawya. Daniti nec tseqsiɣ ca tumat Yusef. Min iǧǧa ḥsen, ad ɣedreɣ nniḍam bla d axeṣṣar, ma ad xeṣṣareɣ lemlayer n urut, mi ǧǧuɛen ɣer ǧi, ḥuma naḥ, yak, ad neɛnu gwagra, ya Rusya, niɣ Umirikan, niɣ d ca n ddewla nniḍen, znuz aresnaḥ. Mara newweḍ nniḍam aɣerbi yetseɛqel, u lemlayer-nni nɣa nexṣar di resnaḥ, ad zzi-sen nebni aɛerrif. Min iǧǧa ḥsen? Xu, mara iɛdan di Anvers, wa tǧibu, inna-k iqtiraḥ u jawben-d xas aytmaten-nneɣ. Maca teṭṭrim aṭas lɛat, nemkuri zzayno. Inni jjen mamec itamen s ddimuqraṭiya. Ad yeɛzu lḥel. Mux itwara yeɛrif, ur izemmar ad yekcem, igi-t. Actuya. Wala Muḥend Ɛawem yewweḍ, yessi resnaḥ, Irifiyen akid-s marra, ur ǧi izzeɛn s resnaḥ. Izzeɛn s ca nniḍen, izzeɛn s leɛqel d amezwaru. U mrira ur sxedmen ci leɛqel-nni, ṭafut iwḍen ci deg sin. Ṭafut iwḍen ci, ad awḍen ɣer listiqlal n Ɛerrif. Ad as-ɣijen inat wis tnayen, s tazzla nni-d belli ruxi bɛed tanḍim ddewli, n liɛtiraf ddewli. Din tanḍim ddewli fiɛlan, maca ur din liɛtiraf ddewli. D tamezwarut, mi bɛed tanḍim ddewli, liɛtiraf ddewli ur din yeǧǧi ci. Tennid, mri nufa tanḍim ɣer liḥṣa n lintihakat, matalan lintihakat n 84. Daniti lebda yessix fi lweqt ɣari, d aseqsi uǧweb, tanḍim yetɣayir. Li'anna ur izemmar ci. Ḥuma tawḍeḍ ad tged hadik tanḍim, imi lintihakat n 84, ixeṣṣ-ak ucḥal n tmenyat nniḍen, ad tazzleḍ, ad teɛzuḍ, ad tesqaɛqbeḍ, ad teɛzuḍ x iwdan, ad qqimen ttɛawaden-ak, teḥtaǧ tmenyat n transport, n l'hôtel, d ddin, d ddin, manaya ixeṣṣ-as mu'assasat n ddewla ɣi tɣayeg. Lḥala mara nɣa ddewla n Ɛerrif, manaya ɣa tneg. Maca ɣa nɣ ijj lḥaǧat, izemmar neg, manaya ur xeṣṣ nxeṣṣar walu, qa di 84. Tanḍim ira ɛad ur yeǧǧi ci. Maca din Irifiyen tuɣa di 84, ccin ɛmud di 84, tuɣa ṭṭaswen di 84. Mec deg 2011. Kif i ssawal, ẓriɣ ddaɣ-s wawal-inu. Yak, min ɣa ixeṣṣ min ssneɣ, wa yeḥdij waṭas n tmanya, maci yeḥdij lxedmet. وحاليا manay-nni yegga ixeddem, maca melmi ɣa teffeɣ nnatija-ines? الله أعلم. يمكن شهر، يمكن شهرين، يمكن عام، يمكن عامين. Ur nzemmar a nessen. Maca xmi ɣa tewjed, ad t-id-nessars tewjed. Ula ssitimeɣ zeg aytmaten-nneɣ i iḥḍaren di 84. Ula ssitimeɣ zeg aytmaten-nneɣ i iḥḍaren di 84, ur steggen ci am yinni iḥḍaren di 58, skibbden, ṭṭwen teggren ad ssiwlen, xmi d asen-imsa. Rux, yinni iḥḍaren di 84, matalan, azyen-nsen ameqqran aqa daɣ berra deg Uṛuppa. Ɣas nationalité n Uṛuppa, wi tumuni, i yeǧǧa ur fhimeɣ ci, ijmeɛ ic nniḍam, iɛeddeb ic, iɣtaṣeb ic, wa yeggum kra ma teɛzud lḥeqq i aytma-k, deg 2011, niɣ d 2016, niɣ i Muḥsin Fikri, wa ruḥ ɛzu lḥeqq-inek. Qa Muḥsin Fikri, ula d ijj zzayneɣ ma ɣas lḥeqq, ad yaḥ, ad idɛa ddewla ufitar di lmeḥkama ljinaiya ddewliya. Maca wenni yeccin aɛmud, itwaɣtaṣeb di 84, ɣas nationalité taṛuppawit, wa ɣas lḥeqq ad yaḥ ɣer lmeḥkama ljinaiya ddewliya. Wa raḥ dafeɛ x uzeǧǧif-inek a yuma, qbel ma tdafɛed, xmi imsa rux. Qa mara ur tewwid lḥeqq uzeǧǧif-inek, ur tzemmar ci ad tawid lḥeqq i yijj nniḍen, ad nesmeḥ deg lḥeqq-inek, ur d as-tummuɛ ci. Ad tawid lḥeqq-inek, cek lḥeqq-inek tsemḥed dayes. D manaya i zemmaɣ ad iniɣ. Yeɛni tin, yeɛni ǧǧan 84, ɣas ayt bab-ines, u ssitimeɣ ad n-azzen, ad sen-zerzen d aɛejjuj. Ad iniɣ ijj n jumla 30 secondes. وللتأكيد، tsemma bac ad iniɣ belli tanḍim i d-yeggan, lmecruɛ-ines silmi 100%. Ur deg-s iǧǧ nniqac xarij tsemma iṭar ssilm bac ad nini tḍebbaq. Inna d tewjed, azzu, isuraf-nneɣ imezwura, ad ten-neg s ixerriṣen d leɛqel. السلام عليكم. Ma nfekkar di lmusteqbel, ijj n 40% n lmasirat ad irint di Paris. Porque Paris neḥtaǧ-itt aṭas. Ɣa ijj useqsi, walakin wajib ad tjawbem xas. Ɣa ijj useqsi, mecci tessnid Naṣer هو الرمز للحراك. Wac ɛad Naṣer itmettal-iken di lḥirak, armi teṭṭfem di leḥbes? Wac Naṣer ɛad mara yeffeɣ zi leḥbes ad infel lḥirak? Même aṭas di layfat qa tebda zi Naṣer, tebda rrisala zi Naṣer, timnayin xas. Cnu Naṣer d manaya? Wac ɛad itmettal Naṣer? Naṣer nessen qbel yeḥbes, ma ṭṭfen Naṣer. Walakin yeḥbes, tettɣima ɛlamat istifham. Ɣa war yeḥbes, tettɣima ɛlamat istifham. Jawb xij, jawb بالنسبة. Jawb xij. Lmuhim, ijj n jawab xu ma ten-nexdem mezyan, wa nec mamec twariɣ, umi nessiwel x Naṣer. Naṣer, xas ifarrej Ṛebbi lɛalamin, d umatneɣ, rad d ijj urifi. Inna-d s ukemmum-nnes, wa yeḥli ca, yemken ɛad xas nessiwel x manaya, neɣ umi tuɣa yeǧǧa di rwesṭ n lḥirak, di rwesṭ anaɛrif itnaḍal di berra. Inna-d ɛawed, inna-d inna-k nec aytma ijj n zziw, yeɛni nec ijj uḥiraki zi lḥirak. Wa tǧi القائد فعلا d الأيقونة d الرمز، ولكن tasinat-nnes inna wala. Nec manaya i twariɣ. السؤال، الشق الثاني. لا، واش عندك؟ Qadac seqsi-nnec x Paris. Lmuhim, rubbama inni itabaɛen cwiya llayfat n Yuba, iḍenna d iɛaḍ-iyi-d inni, nessawar di lqaḍiya-ya, u ḍabbi ma d-ɛawdeɣ cni n yiwar, xmaniya, muhim, s waṭas. Nuca-t, yeɛni, axuya s-isuɣen aṭas i tmurt-nni umi qqaren Fransa. U marra aytma-nni ssen, yeɛni, ijj urifi zi ṭṭarf, niɣ tarifect zi ṭṭarf, tessen ttarix n Arrif, u tessen min itɛic Arrif rexxu, u nessen belli ɣas ijj upilar-nnes, walaw di lbarlaman الأوروبي, qqaren-as Fransa. Yeɛni, mustaḥil bnadem ad yiri wa yeǧǧi waqiɛi deg unhezzi-nnes ar ddaraja-ya tanita. U war qqaɣ tura ixef-inu. Fhem? Ixeṣṣa bnadem ad ikunsuntra l'énergie x upuntu-ya. Walaw ad aɣ-d-yas cwiṭ yeqseḥ, matalan di logistique, bnadem ad inhezz ar Paris, wa ad inbu aṭas irifiyen, Fransa wa ad izbu, fhem? Yeɛni, السهولات الطبيعية tas-d bnadem ad iraḥ ɣer camal Urupa. Biljik, Hulanda, Aliman, tafed dinni ijj lɛadad irifiyen, ɣa tinid ad ffɣen. Yeɛni, tas-d cwiṭ, teɛjeb-aɣ lḥal, lianna netta fi umdan, nɛam a sidi, u d ijj lḥaja taṣebḥant. Walakin ixeṣṣ bnadem ad yiri cwiṭ stratégie, ad tiri ɣas ijj lqira'a siyasiya, ad tiri yessen wa itmenɣa, ixeṣṣ ad nwejjeh lmeɛraka-nneɣ i tenni itɛawanen ddula lɛalawiya di kulci, di l'économie-nnes, di lobby-nnes, di ssiyasa-nnes, di ttaqafa-nnes. Inna-c ǧina ameddukel-nneɣ, inna-c qa ɣa yarbeḥ uḥenjar-nni lintixabat, dɣi ad nruḥ nesqaqeb xas. Netta zeɛma iqqar-ac, igg-d ijj la critique, iqqar-ac mamec temsa, dɣi nihni neccin qa. Donc, Fransa, nettat manaya, tǧawez-it, tegg-asen lmu'assasa. Yeɛni, imeɣrabiyen ṭṭawren Fransa, laṣel-nsen d ameɣrabi, inni treccaḥen, nejḥen di ssiyasa, tegg-asen lmu'assasa. Maḥend tegg-asen lɛalaqa akked Lmeɣrib direct. Qqaren-as lmu'assasa, qqaren-as Eugène Delacroix. Lobby yejhed, itas-d ɣas lwazir lawwal n Lmeɣrib, wina, nihni ṭṭawren Fransa. Aqayen di ssiyasa di Fransa, aqayen di lbarlaman n Fransa. U di lḥizb Humanité ɛad ktar. Emmanuel Macron, ɣas din ijj lɛadad n imeɣrabiyen, laṣel-nsen d imeɣrabiyen, nihni ṭṭawren Fransa, xeddmen i tnayen. Yeɛni rasmiyen, wa ǧi bu, wa d izbu asnuffa, manaya nessen-it. Nessen-it u rebda qa nessawar di jar-aneɣ, walakin xmi d-nettas ɣa programme liḥtijajat, Fransa tejja tranquille. Wa d ijj lmuckil ameqqran. Tamam? Ixeṣṣ nrekkez lmusteqbal. Azul tura nniḍen, ad aseɣ useqsi n Naṣer, ma ɛad itmettal-nneɣ, u ma ɛad ad yeqqim itmettal-nneɣ zdat lfatiḥa. Danitin tnayen iseqsan ɛla ḥsab n lfahma. Maca, aseqsi wis tnayen yettjawab x useqsi amezwaru, tsemma tjawbeḍ, mi tucid aseqsi, tjawbeḍ xas, din ijj tanaquḍ ci ḥaja deg useqsi, min yeɛna. Naṣer, ma ɛad itmettal icku, wa d aseqsi. Maca useqsi wis tnayen, ma ɛad ad yeqqim Naṣer itmettal icku. Yeɛni useqsi wis tnayen teqqar belli ra Naṣer itmettal icku, maca zid ɣa yeffeɣ zi lḥebs, ma ɛad ad yeqqim itmettal icku. Maca waxxa, acu ad jawbeɣ, ma xtwariɣ nec. Matalan, ɛad nessawar x ttenḍim, ur t-itmettil ci Naṣer. Nec nekk i t-issawar qaɛ kamya, ur tmettileɣ ci ttenḍim. Igga, ad igi ṣṣura-ines ɣer zdat, ɛad rux nec neǧǧa di ttenḍim. Ɛad daxel nessewjad-it, si muxayir d ccɣel-ines, neǧǧa ɣa 100%, yemken twara 50%, ta 60%. Maca 100% ɛad ur ɣa teǧǧi ci n twiri ci. Nɛezzu ad tiri, Zekku, waxxa qeckun din ɛad ixxamen ɣa beɛra, nɛezzu wa tiri mi qqareɣ Zekku, zeg xarris-nneɣ, xmi nettemsawaḍ ag wayawya d Irifiyen, izmer ad nermed aṭas n leḥwayej zeg wayawya, izmer ad nessiweḍ aṭas n tmesrayin i wayawya. Ad d-aseɣ ɣa Naṣer, ma yetmettal. Naṣer nhar wami d-iffeɣ, wac ira ɣas di lbal-ines ad imettel Irifiyen marra? Ha? Nhar wami iḥar Muḥsin Fikri, ma Naṣer yeffeɣ-d ad imettel Irifiyen marra. U min iqqar bda Naṣer belli nec tmettalɣ ixef-inu, ssawaleɣ x ixef-inu, ffɣeɣ-d ad ssiwleɣ x tesraḥt-inu. D ayen i min imsan, bezzaf d iwdan, bezzaf d Irifiyen, u d ruruf, d miyawat n ruruf, ufin ixef-nsen gi Naṣer. Naṣer ittemrusa ad itmettel Irifiyen u ɣir xas, wa yeǧǧi bu s lxaḍar-ines. Irifiyen ufin ixef-nsen di Naṣer, mi zi ijj izemmar ad yessiwel, ijj ur izemmar ad yessiwel. Ijj issen ad yessiwel, ijj issen ci nneḍḍen, ur yessin ad yessiwel. Maca mi ra yeqqar Naṣer icarek Irifiyen s waṭas. Nec, Naṣer ira yetmettal-ay, wa mi ra yeǧǧa ɣa beɛra. Maca Naṣer ur da yetmettil ci rux wami yeǧǧa gi lḥebs. Maca zi d ɣa yeffeɣ Naṣer zi lḥebs, Naṣer ad taf ad iqqim yetmettal-ay, rux aqa-t di lḥebs, ur iɛedda ci ad imettel, li'anna wa yetmettil ura d ixef-ines, xli d lḥurriya-ines irelli-s, ur ɣas teǧǧi ci. Maca zi d ɣa yeffeɣ, ma yeffeɣ-d x ubrid-nni, ad iqqim yetmettal-ay nec, ad imettel miyawat n ruruf Irifiyen-nni, ra yetmettal iɛdawen n rux-nni, u ɣir xas mi zi temsagar d ijj ubrid d ijj, yeǧǧa yegga ɣa rrif n tiwecca, ijj ɣa rrif n tirelli d lkarama. U d wa d amur amezwaru qa nettan Irifiyen marra di lweqt d ict. Qbel lmelef lmeṭlabi, ura d ca nneḍḍen. Qa xli nhar mi nessawal x lmelef lmeṭlabi d ssqef, nhar mi d-immars lmelef lmeṭlabi matalan, immars-d ikka yallah 3 neɣ 4 n ssimanat. Yak? Limujarrad yusi-d wafd-nni n lmafya ɣer Lḥusima, qbel ssimanat itwabeddel isem, ur yeqqim ci d lmelef lmeṭlabi. Idwer d lmelef lḥuquqi. Qa lweqt teggur, lmuɛṭayat tbeddel-d. Ira qqaren-as lmelef lmeṭlabi, idwer d lmelef lḥuquqi. Maɣar? Naṣer inna la للدكاكين السياسية. Aqa ma ɣas ḥissen iwdan, Naṣer yetmettal-iten. Maɣar inna لا للدكاكين السياسية؟ Rux ur ssineɣ ad kemmreɣ deg wawal, inna lǧawab yeḥtaǧ bezzaf n lweqt. Maɣar inna لا للدكاكين السياسية؟ Li'anna الدكاكين السياسية ǧǧant zeg wami zeɛma yestaqel Lmeɣrib, u yesteɛmar-aneɣ necnin di lweqt d ict, qa ukan nhar mi yestaqel zeɛma yesteɛmar-aneɣ necnin, yesteɛmar Arrif. Qa din ad ra yesteɛmar twara tamezwarut. Leḥzab-nni di Lmeɣrib, ur ggin ura d ijj n lḥajet ɛad rux. Kettin ddeɛm, ṭṭawḍen ɣer lberlaman, d lmajalis lbaladiya, ttakaren timura, znuzen-tent, tsemṣaren d yinni mmuten, d yinni yeddaren. Qa xelli d anḍer tsemṣaren dayes. Lmajalis ljamaɛiya, ɣir ḍren tsemṣaren dayes. Tsemṣaren d medden iruḥen yeddaren. Aqa maɣar ǧǧan-d leḥzab ssiyasiya. Aqa maɣar Naṣer imettel Irifiyen, parce que 60 sna ur ufin ci ixef-nsen. Ur ufin bu lxiṭab am wa, ufin yenna-t Naṣer, maca ur t-iqqar ci weḥd-s. U ira din aṭas, aṭas am Naṣer, ira xeddmen marra fus deg ufus. Ira marra. Si, ma ur din ci, nkemmel. Mara neffeɣ cwiṭ lmewḍuɛ, ad nruḥ ɣer lmewḍuɛ dani deg Urupa, ɣas nsiɣ ɣer Lmeɣrib, wala ɣas nsiɣ cwiṭ. Ṭariq. Azul a yat. Mmi xseɣ ad ḍefreɣ cwiṭ. Bac tessnem marra. Dalika, ijj n rrabita lalmaniya. Xseɣ ad awen-iniɣ, mi txeddem rrabita-ya lalmaniya i Irifiyen, xseɣ ad awen-qqareɣ ɣur ca nneḍni, Irifiyen ɛla laqal, parce que aɣlabiya d Irifiyen. Lweqt n twara-nni, ila ci qqaren ci aql-aɣ di rrabita, Testraxis, sidi, ak lqunsuliyat, ak ssifarat, Ɛebdelḥamid lberlaman-nni, ata yuqreb ad ijbiraren, iksid sidi lwisam, wa sidi, Ṛebbi i d-ikran-nni, ɛla ḥasab jehd. Rxuǧ tettaken ukenni, Irifiyen, mayn ɣaneɣ, mayn nestafed zi, ad nini, zi iwdan-ayina. Ccexṣiyat ssneɣ-ten. Traḥen ɣer Nnaḍur, traḥen ttazen-d ɣer rruɛasa-nni d lwuzara-nni, maca wa d asen-ttawin, wa d asen-d-iccin ula d awal, yerɣeb ata yeqqar ccin aqad tetten Irifiyen, s waqamuc n yisem-nneɣ. Qqar-asen ccin aqad tetten da الرابطة الألمانية للمغرب، بين قوسين. Maca nec, ɛla laqel, Sliman qqar-as to me like, مع الأسف. Xemni d yettili, ur ara ijjen wa ad as-d-ittec lmikrufun, neɣ ad as-nini min tqesdeḍ, neɣ walu. Ma xemni traḥen ɣer Rrbaṭ, wa sidi, traḥen di ṭṭyarat, tin. Traḥen, ttbinen qaɛ wa qqaren ula d awal. Xemni d ɣiyasen dagi ka, qqaren-ac aqqa ɣer lwasim, lwisam, ucin-aneɣ, tuɣa di Rrbaṭ, tuɣa tin. Maca, ḥaǧa ijabiya bac ad t-id-awin, ad t-inin Irifiyen dalika. Mani tmunem? Kenni xas tmenni mani tmunem? Ifen sakin wa di twajeb mliḥ. Mani tmunem? Di Mzida, wallah, ḥmuni, ɛafak. Tmunem di Mzida win? Traḥen ɣer, ad nini, wa d acqa, ummiyin niɣ tin, ini, qqar-as idayes nniyet. Fehmet, ttallen-ten, xmini tettasen dinni, tken iɛlam d nhar n ljemɛa, aqad yas-tmecca, nifaɣ ucca, ija, dinni, rrabiṭa-nni. Iwa ya sidi, akken qesden cwiṭ, nhaweḍ cwiṭ, akken ɣad nɣini mayn dinni, min neḥtaj, ad neccin. Ax, mi ɣad deg ljemɛiyya-nni, sujad-asen, ad nzini, sujad-asen lmakla, min dak ccerfiɛ, wa ya sidi, ya tin, qad teslan-nni. Mec tesnwin fi kurama, maca, zi jjib iqubliyin, wa zi jjib-nsen netta. Itazen-d zi lqunṣuliya, niɣ zi ssifara, niɣ zi mani tneḍni. Waxxa, ljemɛiyat-nni, ad nini, Irifiyen msakin, Allah yeḥsen ɛawen. Ad nini, daysen nniyet, qqaren-as ad nraḥ ɣer yina, ini ssawalen xaneɣ. Maca bac ad ssiwlen, ijni tarida, ijni tarida, ijni tarida, ijni kda, ticcen ssualat. Maca, axir lmaṭaf, bila jedwa. Rextuna hni bcḥal deg wamin hni, aqayen di lidara yada. Sinin, ntic-asen 20 euro di lwidaniya, di yinin, ukcas ta, ukcas ta, ɛawnit, ɛawnit. Maca bila jedwa. Xmi ntraḥ ɣer Lmeɣrib, netta itraḥ yeɛni ccɣel. Lidarat tinni-nni, traḥen lxedmet, walu ta, walu tin, walu tin. Maca nihni, xmi ittasen ɣer Mzidawi, ad nini, tafeḍ-ten yeɛḍan mliḥ, wa ya sidi, ɣasen iqurab deg ifassen, stilawat, ad nini, Naḍur City, neɣ Zayu City, dinni, ad nini, tweṣṣef, wa ya sidi, kalɛada, ara nqarni, ad nini nɛawed, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Zi ṣṣniɛa ɣir aman ḍnit. Biha ɛabid ɛarḍen. Ɛarḍen ad nini, xmini ɣir jumɛa diɛad. Ufna tuɣa qayatna ssewren. Ɛarḍen Buɣa Maysar. Tawin-as mɛana sidi, Newwar. Tawin-as ta, tawin-as ti, tɛanna-as dinni lkeskas, tɛanna-as dinni lmakla. Iwa ya sidi, qqar-as mcina qqar, selmad iḥenǧa di rriyaḍa, selmad-as Lqur'an, selmad-as ddin. Maca liḥedd l'an, wa ẓriɣ min ddin. Mani d-yusa lwazir-nni n ttaqafa, mani yenna, yenna aqqa nqedder Imaziɣen, nṣṣar Imaziɣen. Iwa ya sidi, yiwi sa, yiwi sin, muhim. Lwefd-nni marra yusa-d. Yenna-asen amin ɣa negg, amin ɣa negg. Liḥedd l'an, Ad traḥed cwi da iteqqsen, xmi ad traḥed cwi, ad traḥed ɣar zzyada, ad tinid ma d acu n lefqih niɣ ca n win ad yesselmad ttaqafa imaziɣen-nni, ma d acu ɣa yini, iteqqes-ayi lḥal. Innama bac akk mara ad as-naqam ad ṣṣan tmaziɣt-nni, xmi nettca s nḍara. Fehmet? Nihni qqaren acɣar itsemma ad nesselmed tarwa-nneɣ lɛarabi, ad ɣaren lɛarabi, ad ɣaren lɛarabi, ad ɣaren Lqur'an, ad ḥefḍen Lqur'an. Lḥedd l'an, yallah yuz-d qul huwa, ad yeg qul huwa, ad yawi ijj-nneḍ yetɛawen ṣṣalit, baba-s niɣ ṣṣalit, baba-s di ḥedd-nnes, iɛarreḍ ṣṣbiḥ, iɛarreḍ ta, iɛarreḍ tin. Ad nini ticki ɣas lǧa'iza, ad nini dayes cwiṭ ḥalawit, cwiṭ zzit, cwiṭ zbeɛruɛ, ɛafak, ɛafak. Ṣafi. Rrabiṭa-ya ta tegga. Ad nini lburgamaystar n tnnin, niɣ tnnin ddan, usin-d nɛam a sidi, nnan-as mliḥ, kenniw aql-wen mliḥ, maca agib-nnes walu. Cḥal n ɛam yeɛdun, lḥedd l'an, wa ggin ula d lḥaǧa, ni deg uɣerrabu, ni di transport, ni di ṣṣiḥḥa, ini sayṭra n waḥed, ni lmuɛawana, ni ihercen, ni imeẓyanen, ni ɣunna, yeqqar-as la ḥawla wa la quwwata illa billah. Tumamec. Bac ad tsemma cek ɣar Irifiyen, ad traḥed a sidi, aql-aɣ ɣar-neɣ dalika lḥirak cceɛbi, a sidi, dagi ɣar meɛnawiyin, niɣ ijtimaɛiyin. Qqaren laṭif, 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 laṭif. Xeṣṣan, mamec, mamec. Ara ggareɣ ak lɛeṭṭawan, wa ɣa k-issiwel ula d ijjen. Ad yas ijjen, tessiwel taɛrabt. Xas ẓer, yessen ad as-tecc, xmi d-yusa, samḥ-iyi, maca ma d awal tamumi zriɣ-c. Nec wa xak sɛiɣ ca, zriɣ qqareɣ, cwiṭ zriɣ s ṭṭawil-inu. Ahlan, acu ɣa tfeḍḍel? Xemzwari twayt d lqunsul, ǧaddada, ad yuma daya, ad awen-jju, ad tekked sih, ad ihewwati. Tejja-as abrid ɣa, tejja-as abrid ɣa, ad iẓẓad, yessecfa tettwaḥ. Ḥedd nḍen-itt, wa d as-tgeggu d ihtimam. Allah ixellikum, lxir, ad tɛelqem cwiṭ x wawal-nni, mec twara kenniw, cwiṭ acniɣ nican s ttafaṣil, maca yemken kenniw ad tili ɣa umenni ɣa dini. Wagi tqama di ccwaha, innama xtub ala xzan, cḥal ak di xzan dini di bdan. Wala rubbama ad tafeḍ teblaca. Anẓar ccin, ma kul ara ɣas nnaɛ. La mzida n lmusaɛada, aqla beɛda ɣa meɛnawiyen, niɣ ijtimaɛiyen, maddiyen, aqqa ad as-tini d ḥirak, ḥaga zrin, maci nruḥ ɣer tasiɛt. Mara ḥmi ad as-nawed, ad negguc nqazi fi sabilillah, niɣ ad as-tini d lbana, baytun, fehmet-nni, ad tessnem lḥikaya-nni i d-ttawin, limam-nni, s talika, i ccin, waɣen temɣarin, ad awma tẓeṭṭiy. Timɣarin, twaɣ cwiṭ n wa, d win d ras-mal-nsent. Iruḥ, iqqar di rbuq, d amarreḥ, win iqqar, barakat. Tamɣart-a, aqal tebca qedda. Wa yebca qedda. Wa yesɣa amerkazi. Wa yesɣa tawwa. Wa yegga yessuda mzida. Bilmalayin, biluluf. Biluluf. Xudin mzida mec ssneɣ lqeṣur. Ɛna sidi ma tawweḍ ktar zi 5 milyun uru. Wa ɣas dinna cḥal tmenya. Bac tsemma ɣa tmenya-nni ɣas nextu di kasa n tmezgida. Qul ara d-asmen, ɛni mec ambulance. Ambulance waxxa ad yas tgem dinni ɣa di sif. Qana ma tuzdar nnaḍara tgem di sif. Niɣ ad tgem cambakuna. Walu. Wa lmewḍuɛ-a itxeṣṣa, xas nɛekkez aṭas bac lakul ad aɣ-tejjan ad nṭaḥ ɣer zzyada, ad as-nini beɛda yinni, ɣas. Ayyuz, ayyuz a ɛemmi Lḥaǧ, d tidet, d tidet, ṣṣuf xur-inek, tessawaleḍ ɣef lmacakil i ɣaneɣ, d aniti tsemma lmacakil n waydu d arifi, sawa ag ljemɛiyat-nni listirzaqiya n lmexzen, sawa lil'asaf, lil'asaf neqqar gi tmezidawin, Marra min tennid ncaqik d tidet. Ṭabɛan, lḥirak kadalik mital yusi-d, tsemma lmewḍuɛ n tmezgida wa imɣar, imɣar aṭas. Ruxan ad zun nkemmel, yeɛni, walakin xas nfekkar xas nessiwer, tsemma s ijj n ddiqqa n lweqt. Ɣumar nḍen, qqareɣ-ak nec qa kidek, tidet min tennid deg-s bu ccek, walakin lḥirak yetteḍhar, rɣecc i daysen gi ljemɛiyat n tmezgidawin, am akken rɣecc n iǧǧan gi ddula-nni di Agufifi. Tqadec aṭas x ttadxxul-inek. Rebbi nkemmel. Ɛizi Muḥemmed, min nniɣ marra d tidet, yemken nec ur teddaɣ ci da, maca ra twaliɣ tidet d tasiɛt. Umi ra ǧǧiɣ di Arif, ra twaliɣ tidet d tasiɛt, ɛad ra yeǧǧa Arif, waxxa yenqes aṭas. Yenqes. Maca, mri la tennim di lweqt-nni, tmunem, am ɣas n tgruxa, qa nteffeɣ ntazzal ntmun, mri la tennim اللهم هذا منكر, ata yemken ci ur da neqqim ci da. Ata ur da neǧǧi ci. Mri la tennim اللهم هذا منكر di lweqt-ines. Rux yeɛda lḥal. Mimmi d-iffɣen ass-a, niɣ d irifiyen nniḍen qqaren la ddakaki n ssiyasa, iqerreb iṭaya mi tessawal ad d-yannay, qqayen-as ixef-nsen ddakaki n ssiyasa. Iri yezmer di lweqt-nni, mri la tbeddem deg ufus deg ufus, ata tmanya ɣur 25, ata fukum tikɛan wa tmanyat. Ata fukum deg lbukur, ata snat, ṭɛam meɛna qrab 60, wa teffɣen deg ula d ijj n lḥaǧ. Ata tmanya ɣ ibedd. Maca mani ɛad ruḥ ma ibeddu ruḥ necni. Ḥuma nezmer xas nessiwel, yeqseḥ xaneɣ lḥal s waṭas. Mizi, d kenniw i ixeṣṣa xas yessiwel. D kenniw i t-yeddan teẓrim s tiṭṭawin-nkum. D kenniw i t-yeggin ur zi tmenyat, tmenyat-nni ffɣen si jjib-nkum kenniw. Qa nec ɛemmaṛ-s ur ffiɣ duru si jjib-inu ɣasen. Ur ssineɣ ma itekken. Maca min ssneɣ rux, neccin tmenyat n ɛam i nessawal tmenyat jaraneɣ, yinan d-iffɣen, jjiran n jdid. Ay qqar-ak ma deg yetsamt, waxxa ur teksi. Mani ɛad ma la teksit. Qa mri la deg-i mazal yak-nni, iri qqareɣ mliḥ. Wac trizem ɛlak? Ɛad din ijj wawal, ayyuz. Din ijj wawal aneggaru, as-t-nejj i tawmat Yuba. Ttenḍim, yeɛni, bixtiṣar, d min d-iggan, ur ntettu ci, ɣaneɣ ijj n lmasirat ggant, xas issiwel cwiṭ tawmat Yuba. U tqadic-kum nec zeg ixef-inu aṭas, umi teḥḍrem daniti. Nessitim teksim i xaṭer-nsen kikum, ad ntarem i xaṭer-nsen nniḍen, u ayyuz ijj. Muhim, qa nessiwel aṭas, yejɛel lbaraka i Lexlef. 4 n tsaɛatin, a Tufiq, yak? 4 n tsaɛatin, neqqim da, lmuhim, ṣṣaraḥa, iṣbeḥ aṭas lḥal. Bac ad tafed ijj n Arifi itɣima 4 n tsaɛatin, isḥesses ma issawal, ikessi amnus i Arif. Manaya, yeɛni, mara neɛqeb ɣa ijj ɛamayn ɣa teffeɣ tuɣa wa yeǧǧi ca. Yallah, mara tuɣa ira ɣad lqunsul yemken 2 tsaɛatin, idan ad aweḍ. Nhar ɛad taḥs lxuf wa, ǧbi taḥs, fa yeǧbi yum n tminit. Nhar lḥemdulillah, ma mi tɣima 4, 5, 6 tsaɛatin. Ittṣafa 5, 6, 7 tsaɛatin, lmuhim, itḥeǧǧa 5, 6 tsaɛatin. Manaya marra, lmuhim, bac ad nextaṣer awar. Nessitim, semma, qa din ijj n lkar, qa d Ṛebbi teffeɣ, ncallah, ɣa Düsseldorf. Wala da ḥedd ɛad wa iqeṣṣu turiɣt, qa d Ṛebbi, qa d ɣa ḥegri-s, xas iqeṣṣu. Acu tennid? Wala zad شي حاجة واه. أخويا، شتو غتبلع؟ معليش. معليش أسيدي، واش هذا عكور؟ لكن تليفون ضاع. من تليفون واحد. المهم، نشكر مرة خونا ناصر، إحضار. بالنسبة، نشد منطلقة أنه من حق أي ريفي أن يدافع خ الريف الوطن طبعا. Wa nqmeɛ ra d ijj n ṣṣut, ad nsel marra ɣa laṣwat, liannahu ṣṣaraḥa ijj u d rebɛaḍ n yaytmatneɣ nusa-d ɣa lliqa-a, ssawren di ṣṣfa, u aṭas n yiwdan, lil'asaf, ur ḥṣin ad ḥḍaren, walakin neẓra ijj n ttɛliq, zeɛma ṣṣaraḥa, huwa fi ḥedd datih istifzaz zeg ijj n lɛuḍw di ttenḍim-nwen. Umi netmenna marra ttewfiq, annahu necc sa'leɣ, nniɣ, mant ljiha i tneḍmen lliqa-a, liannahu mamec tessnem, daniti di Frankfurt, da ijj mejmuɛa n llijan, da imexzaniyen, da laḥrar, daniti da izermaḍen, da lmuhim, dakakin, da aṭas n leḥwayej. U men ḥeqqneɣ ad nessen. Walakin lil'asaf annahu ẓriɣ, tleqqiɣ ijj n ljawab, ṣṣaraḥa wa t-tuɣa bu trajiɣ, u maɛa lɛilm annahu ttɛliq-a n lɛuḍw-nwen ẓrin-t aṭas n ixwan-nneɣ, d wa d ssabab i ten-yejjin wa d-usin ɣer lliqa-a, u d wa d ljawab x ssu'al i tennam annahu mac tusa wa d-ḥḍaren ca aytmatneɣ aṭas. Liannahu nhar-a kenniw tneḍmem, tmetlem ijj n ttenḍim siyasi imɣa u ad yegg isuraf ɣer zdat aṭas, u netmenna-yas annahu ixeṣṣ linsan wa iqemmeɛ ca laṣwat nneḍni, ad tili ijj n rrazana, ijj n ttawaḍuɛ, ijj n ttawaṣul, ḥetta ag iwdan ikun ttextalafen. Waniti ttmenniɣ annahu lmasa'il wa tkerrarent ca, mara twalam, mara texsem abrid-a ad tkemmlem, ad tektasbem urawen n Irifiyen marra, liannahu neccin marra d ḍḍaḥaya n ddewla-nni. D waniti d nnida-inu, cukran, u ttmenniɣ-awem ttewfiq, netmenna marra lfaraj i aytmatneɣ, u ayyuz i kenniw. Lmuhim, ana ɛerrxeɣ tumat Hicam, bṭabiɛat lḥal, zeɛma tḥeyya x winat-nneɣ. Ṣṣaraḥa, bnadem xmi taca ci lḥaja tuǧbed, iqqar-itt ṣṣaraḥa ṣṣbeḥ. Walakin ttwaliɣ ad tiri ṣṣbeḥ ktar mara nati wayu, zeɛma cwiya ṣṣnufra, wa tǧi ca zeɛma bac wa tbeyyen ca illa. Twariḍ ɣa cwiya n lxubar, manaya ttwaliɣ ɛadi. Bnadem, zeɛma yeɛrij di rredd, zeɛma di, qqaren di Facebook, rubbama ẓrin tnayen niɣ tlata n yiwdan, rexxu rubbama tẓar 500,000 n yiwdan. Yeɛni rexxu ur d lmuckil, bac twaliɣ ad tujad naḍari. Lmuhim, wis tnayen, ttwaliɣ zeɛma kan lmuḍuɛ yemken ur nebda zzay-s. Wa ǧi bu ad t-nseyyur. Min nzemmar ad t-nseyyur, zeɛma axmi ccɣel marra min negga yawm ṣṣbeḥ, icna, aytmatneɣ faḥeḍ, ttɛaliq ḍfarneɣ, teswa atay, teswa lqahwa. Yeɛni ad yas amar ameggaru, ad iɣder zeɛma winat. Necc ttwaliɣ zeɛma zi lǧanib-inu bṭabiɛat lḥal, cwiya, wa ssineɣ mamec t-id-ɣa iniɣ, walakin ad iniɣ s tmaziɣt wa teḥfi. Bennisba i tmesract, ǧezqan ttemtiliya, ila ḥudud ssaɛa wa din bada ijj ttenḍim. Awar-a yenna-t-id Yujir, yenna-t-id Ɛaziz, qqareɣ-t. Wa din ma yenni, lianna wa din bu lmekteb ɛad mu'assas bicakl rasmi, tmettal niɣ lmekteb n ttenḍim, wa din yeǧǧi. Min ɣa yirin ɣer zdat, ad negg lfuruɛ, matalan lferɛ di Uliman, lferɛ di Hulanda, Fransa, d Biljik, d winat, min xilal lfuruɛ-ayina i ɣa iqeɛɛden ɣer lmekteb. Idan, u rubbama zeɛma ma ɣa la tumat Hicam ad yini mustaqbalan zeɛma d lɛuḍw di lferɛ ad iqeɛɛed ɣer winat, ɣer lmekteb. Ad tafrant tawǧica, zeɛma ttenḍim-nwen, ad tafrant ttenḍim-nnes. Mamec twariɣ necc. Idan zeɛma bixtiṣar cadid, necc qa lǧawab xti zeɛma ɛadi, wa din ijj n lxubar. Bikulli zeɛma Hicam ssneɣ-t zi Arrif, nnaḍel aṭas di Nnaḍur, u yemken wa zeɛma di kamanaya, nnaḍel zeɛma sinin. Ɣir bnadem zeɛma, manaya zeɛma ad iniɣ, afḍal u afḍal semma bnadem rebda, imxumbar-a imezzanen nzemmar ad nfekka semma بشكل سري. U llan hra qa nṭiq semma tawmat Ɛaziz, walakin ssnex illa wa di bnadem ixelf-iyi, أقسم بالله. Lmuhim, manaya bac wa sent icewwec ṭṭabeɛ nneɣni, manaya tqerreb.